Juliusz Słowacki. Balladyna. Tragedia w 5 aktach. Czyta Mikołaj Rosół. W roli Balladyny. Balladyna. Utwór zaczyna się listem Juliusza Słowackiego do Zygmunta Krasińskiego. Link do wstępu w opisie. Życzę miłego słuchania. Osoby. Pustelnik. Popiel III wygnany. Kirkor. Pan zamku. Matka. Wdowa. Balladyna. Alina, jej córki. Filon. Pasterz. Grabiec, syn Zakrystiana. Von Kosryn. Naczelnik straży w zamku Kirkora. Gralon, rycerz Kirkora. Kanclerz. Wawel. Dziejopis. Paś. Poseł ze stolicy Gniezna. Oskarżyciel sądowy. Lekarz koronny. Pany, rycerze, służba zamkowa, wieśniacy, dzieci. Osoby fantastyczne. Goplana. Nimfa, królowa Gopła. Chochlik. Skierka. Za czasów bajecznych koło jeziora Gopła. Za pomoc w przygotowaniu audiobooka dziękuję odgrywającej rolę Balladyny Julii Jacek. Akt 1. Scena 1. Las blisko jeziora Gopła. Chata pustelnika ustrojona kwiatami i bluszczem. Kirkor wchodzi w karaceńskiej zbroi, bogato ubrany, z orlimi skrzydłami. Kirkor sam. Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi, miota przekleństwa, pieni się narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego i z owąd został przyjacielem gminu. Stuka do celi. Puk, puk, puk. Głos z celi. Kto tam? Kirkor. Pustelnik wychodząc z celi. Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Gdybym podstarzał 10. krzyżykiem, może bym w smutne schronił się Dąbrowy, ale ja, młody, pan czterowieżowy, przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi, starcze. Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy. Cóż stąd? Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę. Te, co rozkwitały z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś pannami. Czerwony li biały pączek na róży. Taka będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecię. Białą, jak w ręku anielskiego stróża. Kwiat liliowy. Niech jej słowik śpiewny zazdrości głosu, a synogarlica wiernością zrówna. Gdzie taka dziewica? Wskaż mi, starcze. Mówią, że królewny słyną wdziękami. Nieba, to ród węża. Żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny, jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O, bogdaj piorun, nie przeklinaj. Młody, przeklinaj ze mną, oni klątwy warci. Bogdaj doznali, co pomór i głody, bogdaj piorunem na poły pożarci. Padając w ziemi paszczą rozdziawioną, proch mieli płaszczem, a węża koroną, bogdaj. Kląc zbójcę potargałem siłę, wściekłem się jako Brytan uwiązany, bo też ja kiedyś byłem pan nad pany. 100-tysiącznemu narodowi miły, żyłem w purpurze, dziś nasze łachmany muszę przeklinać. Miałem dziatek 3, nocą do komnat weszli brata zbóje, różyczki moje 3 złodyki ścięto, dziecinki moje w kołyskach zarżnięto. Aniołki moje, wszystko moje dzieci. Któż jesteś, starcze? Ja, król Popiel III. Kirkor schyla kolano. Królu mój, któż mnie z żebraki rozezna? Uzbrajam chamy i lecę do Gniezna mścić się za ciebie. Młodzieńcze, rozwagi, bezprawie gorzej od Mojżesza plagi. Kala tę ziemię i prędzej się szerzy. Popiel, skalany dzieci krwią niewinną. Niegodny rządzić tłumowi rycerzy. Niech więc się stanie, co się stać powinno, pod okiem Boga na tej biednej ziemi. Czy ty skrzydłami anioła złotem z nieba zleciałeś? Na barkach orlicy partych białych skrzydeł wyrastała. Gdy na rycerskiej są na ramiennicy, będziesz li rycerz mniej niż owa biała ptaszyna ludziom użyteczny? Mali gadom przepuszczać rycerz uskrzydlony orła piórami. A mężu ze stali, ty jesteś z owych, którzy walą trony. Ty wiesz, jak nasza ziemia wszeteczeństwem króla skalana. Wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Zaczerwienione krwią widziałem stawy. Król żywi karpie ciałem niewolników. Nieraz wybiera 10 strzyków i tnąc w kawały, ulubionym rybom na żerwy rzuca. Resztę ciał wymiata na dworskie pola i czerwonym skibom ziarno powierza. Sąsiad ziemię kata na pośmiewisko zwie Rusią Czerwoną. Dotąd żyjącym pod Lecha koroną Bóg dawał żniwo szczęścia niezasiane. Lud żył szczęśliwy. Dzisiaj niesłychane pomory. Głody sypie Boża ręka. Ziemia upałem wysuszona pęka. Wiosenne runa złocą się, nim ziarno czoła pochyli, a wieśniacy garną sierpami próżne tylko włosy żyta. Ta sama Polska, niegdyś tak obfita, staje się co rok szarańczy szpichlerzem. Niegdyś taka bitna, dziś bladym rycerzem z głodami walczy i z widmem zarazy. Hejam przeklęty, przeklęty, 3 razy przeklęty, winien jestem nieszczęść ludu. Jako tyś winien? Z rozlicznego cudu korona Lecha sławną niegdyś była. W niej szczęścia ludu, w niej krainę siła, cudem zamknięta. A to ja, wygnany, lud pozbawiłem tej korony. Starcze, korona brata mego jak liczmany fałszywa, moja pod spróchniałe karcze lasów kopana. Miałem ją do grobu ponieść za sobą. Skądże tej koronie cudowna władza? Ku ojczystej koronie wracali niegdyś od Betleem żłobu święci królowie, 2 magów i Scyta. Ów, król północny zaszedł w nasze żyta, zabłądził w zbożu jak w lesie, bo zboże rosło wysokie jak las w kraju Lecha. Więc zabłądziwszy rzekł, wyprowadź Boże, aż oto przed nim odkrywa się strzecha królewskiej chaty. Bo Lech mieszkał w chacie, wszedł do niej Scyta i rzekł, królu, bracie, idę z Betleem, a gwiazda błękitna twoich buławatków ciągle szła przede mną, aż tu zawiodła. Lech rzekł, zostań ze mną, kraina moja szczęśliwa i bitna, jeśli chcesz, to się tą ziemicą z tobą dzielę na płoty. Scyta rzekł, zostanę, lecz kraju nie chcę, bo ziemie złamane rozgraniczają się krwią i żałobą dzieci i matek. Więc razem zostali. Ale to długa opowieść. Mów dalej. Więc jako dawniej czynili mocarze, z Lechem się mieniał Scyta na obrączki. A pokochawszy mocniej sercem w darze dał mu koronę. Stąd nasza korona. Zbawiciel niegdyś, wyciągając rączki, szedł do niej z matki zadumanej łona i ku rubinom podawał się cały jako różyczka z liści wychylona. I wołał, caca, i na brylant biały różanek ustek perełkami świecił. Biedny kwiatku, na cóż, ty się kwiecił, by cię na krzyżu ćwiekami przebito. Czemuż nie było mnie tam na Golgocie, na czarnym koniu z uzbrojoną świtą? Zbawiłbym Zbawcę lub wyrąbał krocie zbójców na zemstę umarłemu. Synu, Bóg weźmie twoją pochopność do czynu za czyn spełniony. Wróćmy w nasze czasy. Gdy mnie brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Wróci ona, wróci, przysięgam tobie. Lecz, co chcesz powiadać? Nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty. Chcę. Chciałbym się badać, na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu twego strzegło. Kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem. Tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym zamarą wielkości, a prawie wszyscy wzięli kość niezgody zamiast straconej z żebra swego kości. Postąp inaczej, ty szlachetny, młody, niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła, gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. Ani się wahaj, weź pannę ubogą, żeń się z prostotą. I niechaj ci błogo i lepiej będzie, niż byś miał z królewną. Tak radzisz, starcze? Idź, synu, na pewno do biednej chaty. Niechaj żona karna, miła, niewinna, jaskółeczko czarna, ptaszyno moja, gdzie mnie zaprowadzisz? Słuchaj mnie, synu. Starcze, dobrze radzisz. Prowadź, jaskółko. Odchodzi. Pustelnik sam. Ci młodzi ludzie odchodzą od nas i wołają głośno. Idziemy szukać szczęścia. Więc my, starcy, cośmy przebiegli po tej biednej ziemi, a nigdy szczęścia w życiu nie spotkali. Możeśmy tylko szukać nie umieli. Idź, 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 starcze, do pustej celi. Chce wchodzić do celi i zatrzymuje się na progu. Wchodzi Filon, pasterz, zamyślony, fantastycznie we wstążki i kwiaty ubrany. Filon, z egzaltacją. Złote słońce, drzewa ukochane, ty strumieniu, który po kamykach z płaczącym szumem toczysz fale śklane, rozmiłowane w jęczących słowikach róże wiosenne. Z wami, Filon, skona, bo Filon marzył los Endymiona, marzył, że kiedyś po blasku miesiąca biała bogini, różami wieńczona, z niebios błękitnych przypłynie i drżące czoło pochyli, a koralowymi ustami usta moje rozpłomieni. Tak marzyłem. Ale na tej ziemi nie ma Dyjanny, samotne, uwiędne jako fiołek albo kwiat jesieni. Co znaczą owe narzekania zrzędne? Młody szaleńcze, gdzie zimny rozsądek? Wywracasz świata boskiego porządek, a że ty chciwy Akteona wanien, czekasz na ziemi anielskiego bóstwa. Dlatego tyle zestarzałych panien dotąd się mężów swych nie doczekały. Szukaj kochanki na ziemi. Świat cały na próżno zbiegłem, przeglądając mnóstwa dziewic śmiertelnych. Nieraz wzrok łakomy śledził spod złotej kapeluszów słomy żniwiarek twarze, podobne czerwienią makom zbożowym. Nieraz poglądam na białe płótna, łąki jasną zielenią, słońcu podane, rojąc serca szałem, aż zbieli płócień jak z morskiej piany alabastrowa miłości bogini wyjdzie na słońce. Tak obłąkany żyłem na świecie jako na pustyni, nienasycony, dumający, rzewny. Byłem na dworach, widziałem królewny, podobne gwieździe Wenus, co wynika wieczorem z nieba różowego zorzą. Zaczerwieniona, ale bez promyka. Serca nie mają, a sercem się drożą, więcej niż koron brylantami. Głupcze, niedoścignionych gwiazd, szalony kupcze, ty, co na dworach szukałeś kochanki, precz, precz ode mnie, kwiecie beznasienny, studniom niezdatny jak stłuczone dzbanki, światowi jako słońca blask jesienny, bezużyteczny. Skoro na tron wrócę, zamknę cię w szpital szalonych lub rzucę na bakalarską ławę między dzieci. Mój dobry ojcze, niechaj ci Bóg świeci. Musisz być chory, gadasz nieprzytomnie. Wszyscy szaleńcy zlatują się do mnie, a wszyscy marzą o królewskich dworach, myślą o królach, a kryją się w borach. I jęczą, jęczą jak oślepłe sowy, Wsadź starcze głowę w strumień kryształowy, może ochłonie. Woda nie obmyje na moim czole czerwonego pasu. Widzisz? Czy widzisz, jak korona ryje? 20-letnie życie w głębi lasu nie zagoiło rany. Pas na czole, a drugi taki pas mi serce płata, ten od korony. Pokazując na serce. Ten, od mieczów kata. Moje dzieci, sieroctwa bole, moja przeszłość. Nudzi mnie ten stary. W głowie ma jakieś bezcielesne mary. Pewnie oszalał samotnością. Postem. Cierpienie myśli jest kolącym ostem, lecz rzeczywistość, to jak żelazo rani, zabija. Tym inną razą mówić będziemy, a przekonam ciebie, że smutek serca. Niechaj cię pogrzebie, mdława istoto, niech nic zabije, a twój grobowiec zamknie nic. Luba, nieznaleziony twój obraz, pokazując na serce. Tu żyje. Nieznalezienie gorsze niźli zguba. Jam cię nie znalazł, a widzę przed sobą. Idę do lasu, gdzie będę sam z tobą. Błogosławiony wyobraźni cudzie, ty mnie ocalasz. Odchodzi w las. Pustelnik. Jak szaleją ludzie! Pustelnik wchodzi do celi. Scena druga. Inna część lasu. Widać jezioro Gopło. Skierka i Chochlik wchodzą. Skierka. Gdzie jest Goplana, nasza królowa? Spi jeszcze w Gople. I... woń sosnowa i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej. Woń taka miła. Czy niż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro, tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków. Zanadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać, to w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące, to... bajowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczelne ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi na wierność matce pszczelnej od zrodzonej pszczółki, to na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki, już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni, na przekór ptasznikowi. Już to pani sroce ciągle trąbić do ucha naukę. Nie kradnij. Albo wróblowi wmawiać, że pięknie świegoce, aby ciągle świegotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą spij u chłopa za brudnym przypieckiem. Między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem. Bo tyż ty jesteś leniwy, Chochliku. Skierka patrzy w jezioro. Patrz, na słońca promyku wytryska z wody Goplana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha, płynie i patrz, lekka i gibka, skoczyła z wody jak rybka. Na nezabudek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą po fal przezroczu brylantowe iskry skrzesza. Czarowna! Któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki? Czy się na powietrzu kładnie? Czy dłonią na kwiatach się wiesza? Ona ma wianek na głowie. Czy to kwiaty? Czy sitowie? O nie! To na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki. Tak powiązane za nóżki kiedyś, w jesienny poranek, upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek. Wianek czarny jak hebany, na złote włosy Goplany. Radzę ci, uciekajmy, mój Skierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać, albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miodów. Lub malować pawie, więc uciekaj. Ja się bawię. Promienie słońca przenikły jaskółeczek, mokre piórka. Ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chmurka, królowa nasza bezducha. Zadziwiona stoi. Słucha. Nie śmie wiązać i zaplatać kos rozwianych. Nie wie, czemu wianeczkowi uwiędłemu przyszło ożyć. Skąd mu latać? Goplano! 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 Wchodzi Goplana. Goplana. Narwij mi róż, chochliku. Poleciał mój wianek. Już się zaczyna praca. Chochlik odchodzi mrucząc. Czy to jeszcze rano? Skierka. Pierwsza wiosny godzina. A, gdzież mój kochanek? Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę. Winąć tęczę kolorową albo budować pałace, powojami wiązać dachy i opierać kwiatów gmachy na kolumnach malw i dzwonów lazurowych. Goplana zamyślona. Nie. Chcesz tronów z wypłakanych nieba chmurek? Czy ci przynieść pereł sznurek? Z owych pereł, które dają lep na ptaszki, ale mają takie blaski, takie wody, jak kałakuckie jagody. Chcesz? Lecę na trzęsawice, dojrze, dogonię pochwycę błędnego mocza rognika i zaraz w lilijkę białą oprawię jak do świecznika i nakryję białym dzwonkiem, by się świecił. Czy to mało? Rozkaż, pani, czy pod słonkiem, co na ziemi, wszystko zniosę, drzewa, kwiaty, światło, rosę, co nad ziemią, w ziemi łonie, dźwięki, echa, barwy, wonie, wszystko, o czym kiedyś śniły myśli twoje w jezior burzy kołysane. Skierko miły, ja się kocham. W czym? Czy w róży bezcierniowej? Czy w kalinie? W czterolistnej koniczynie? Może w kwiatku? Niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskich dzieci. Może w Magdaleny nitce, co bez wiatru leci płocha, może w białej margieritce, co piątym listkiem nie kocha, zabiła młodą pasterkę. W czym się kochasz? Poszlij Skierkę, a przyniesie ci kochanka i w plecie do twego wianka i będziesz go wiecznie miała, pieściła i całowała do przyszłej wiosny poralka, do drugiego kwiatów wieku. Ja się kocham. Kocham się w człowieku. To ludzkie czary. Tej zimy, gdym usnęła na skrysztalonym łożu, światło mnie jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy. Patrzę. Płomień czerwony, jako pożaru łuna, bije przez lody i słychać głuchy huk. Rybacy to rąbali przełomkę biednym rybkom zdradliwą. Nagle okropny krzyk, w przełomkę człowiek pada. Na moje upadł łoże, a czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym, czy też prawdziwe róże na jego licach śmiercią mdlejące. Ale się piękny wydał. Piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem zaczął konać. Musiałam w ten czas, musiałam go wypuścić. Gdybym przynajmniej mogła była go wynieść z wody na rękach moich, usta z ustami spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny i do kamieni białych podobne leżeć w głębiach jeziora. Taką ja w ten czas byłam. Musiałam leżeć na dnie, ani się płochą na światło dnia wyrywać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże, a moje serce rozdarł okrzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny. Przyszła nareszcie. Z miłością w sercu budzę się. Kwiaty to nic przy jego licach. Gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. Kocham. Kocham. Ktoś idzie tutaj tymczasem. To on. On to mój miły. Bądź niewidomym, Skierko. Skierka odchodzi. Wchodzi na scenę grabiec. Rumiany, w ubiorze wieśniaka. Ha! Cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś jakby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Miłe nic sobie? Jakżeś głupia, mościa pani. Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. To jest, żem piękny. A wzwę się grabiec. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Proszę, coś za ciekawość w tym wywiędłym schabku. Proszę cię, panie grabiec. Wolno mówić grabku. Panie grabku. Któż jesteś? Aśćki pan sługa. Pytasz, kto ja jestem? A to historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach. Pięknie grywał pijany, ale kiedy na trzeźwo, okropnie żem polił. Do tego był balwierzem i całą wieś golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę, na dudach grał w niedzielę. A miał taką cnotę, że nie pił kiedy golił, a pił kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Wtem kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił i wszystko szło jak z płatka. Lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty. Jestem, jak mówią ojca, wizerunek czysty, bo lubię stary miodek i kocham gorzonne i uciekam od matki. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O, luby, ja cię kocham. Cóż to za dziewucha, obcesowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy. Ilekroć przez wieś idę, to serce jak śliwy lecą pod moje nogi. Wołają dziewczęta. Panie grabku, grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabim siano. Pomóż, grabku, grabić. A to znaczy, że za mnie dałyby się zabić. I to, że się na sienie dadzą pocałować. Czy mnie kochasz, mój miły? Heh, trzeba skosztować. Na przykład daj całusa. Stój. Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wijanie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada, dlatego, że spadł jeden liść u serca kwiatu. Nie śmie kochać i daje pożegnanie kwiatu. I do mogiły idzie nigdzie nie kochana. Coś wać panna jak mniszka. Raz pocałowana będę twoją na wieki. I ty mój na wieki. Pocałunek bliski, a ten mój daleki. Całuję. Mój luby. Dali Bóg. Pocałowałem niby w pachnącą różę. Róża jest ciałem. Ciało jest niby różą. Niesmaczno. Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili nad falą szklistych jezior. Pod wielkim modrzewiem będziemy razem marzyć przy księżycu. Grabiec, do siebie. Nie wiem, co odpowiedzieć babie. Ty smutny, ty niemy, my z tobą Będziemy szczęśliwi. Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Czemu? Bo ja nie lubię wody jak wściekły. Mojemu kochankowi rwać będę poziomki maliny. Lecz ja nie lubię malin, a kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz zrzucam dzbanek, ale to nie dla malin. Lecz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora. A to już tego nadto, co za nudna zmora. Nie przyjdę w żaden wieczór. Dlaczego? Za borem pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem. Dziewczyna? Tak. Dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? Co padnie do tego? Zwie się Balladyna. Siostra Aliny. Córka wdowy. Ale ona złe ma serce. Bać panna, widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta i serca. A właśnie ona piękną ma nóżkę. Goplana, zapalając się. Niech słońce zagaśnie, jeśli mi ciebie kto wytrze, kochanku. Ty jesteś moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Bądź mi wiernym, błagam cię, zaklinam na twoje własne szczęście. Zaklinam, bo zginiesz, lubynie. Razem zginiemy, ale ty zginiesz także, gdy ja zginę. Więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam. Ja każę. No któż ty jesteś? Co każesz? Królowa. Królowa fali. Goplana. W nogi, Jezus Maryja, a Tom popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną. Grabiec ucieka. Goplana sama. Niech słońce gaśnie. Niechaj gwiazdy toną w bezdrożne niebo. Niechaj róże więdną. Co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach. Wolę je stracić niż kochanka stracić. Co mam potęgi, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim. Skierko! Ochliku! Skierka przybiega. Czy słyszałeś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem? Aniołem? Nie każ, ciekawość, szczera moja skrucha. Biały powoju kwiatek uszczyknąłem i końcem różka włożywszy do ucha słyszałem przez kwiat. Gdzie chochlik? Leniwy. Ciągnie się z wiankiem. Wchodzi chochlik z wiankiem. A wstydź się, chochliku. Patrz, coś ty narwał chwastu i pokrzywy. Brzydkich piołunów, koniczyn, trawniku. Pozwól mi pani, niech ja go wysiekę za taki wianek. Ja cię urzekę. Słuchajcie mnie cicho, diabliki. Oto, chochlo, polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim, za nim, jak skoczne ogniki i błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania. Ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta. Dwa kwiaty. Córki wdowy. Rozumiesz? A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź. Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie. Odchodzi chochlik. A ty, mój Skierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy Stracha. Ukryj się w łozy zarostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty, jak do ślubu, bez oręży. I kareta złotem błyska, i 5 rumaków w zaprzęży. 4 karych i klacz biała, przodem lecąc iskry ciska. A na mostku wypróchniała leży belka drżąca śliska. Czy Rozumiesz? Wywrócić? Goplana, skłaniając głową. Lecz nie szkodzicie żywym, ani ludziom, ani koniom. A potem? Tego pana w płaszczu złotym, hymnem wiatru czułym tkliwym, zaprowadź aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechał złotą karetą. Luby Skierko, dziecię moje, dziewczyna będzie kobietą, im dwa razy słońce zaśnie, im dwa razy księżyc zgaśnie. Odlatuje. Goplana sama. Więc rozesłałam sylfy, niechaj pracują na moje szczęście. Teraz nie idzie o to, aby wojskami kwiatów zdobywać niwy. Nie kwiatów strzec mi teraz, nie tęczę winąć, ani słowiki uczyć piosenek, ani budzić jaskółki wodne. Kocham. Ginę. A jeśli on mnie kochać nie będzie, cała w mgłę się rozpłynę białą i spadnę łzami na jaki polny kwiat i z nim uwiędnę. Rozpływa się w powietrzu. Scena trzecia. Chata wdowy. Wdowa i córki jej, Balladyna i Alina, wchodzą z sierpami. Wdowa. Zakończony dzień pracy. Moja Balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną, jak lodu kryształiki. Już my jutro rano z Alinką na poletku dożniemy ostatka. A ty, moje dzieciątko, siądź sobie za ścianką. Alina. Nie, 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 jutro odpoczywa matka. A my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoje główkę siwą i leci na nią by natrętna osa do białych kwiatków. Ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. Biedna matko. Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga, mnie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie? A może już o was słychać na królewskim dworze, a my tu żniemy, aż tu nagle zboru jaki królewic. Niech i kuchta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą. I mówi do mnie, poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża. Ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczółkach woda goni się za wodą. Mój królewicu, żeń się z Balladyną. Balladyna. Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy? Wiesz, Balladyno, że to jej do twarzy, kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Wdowa do Balladyny. Dobrze ty mówisz. Chata taka licha, a mnie się marzy Bóg wie nieco. Ale Bogu się także w wieku i z tej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia. Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją. Jak to piękne złoto między drzewami błyska. Och, mój Boże, co im się stało? Śród naszego mostu powóz stanął i ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. Ot, właśnie. Pan poi konie na drodze. Po prostu. Ach, jeśli pić chcą? Alina. Już słoneczko gaśnie. Trzeba zapalić sosnowe łuczywo. Balladyna, biegnąc od okna. Lampę zaświeć. Lampę! Co żywo! O, gdzie mój grzebień? Słychać pukanie do drzwi. Wdowa. Cóż to? Co? Ktoś puka. Otwórz, Balladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej otwórzcie. Ktoś do chaty stuka. Alina. Ja się boję. Wdowa. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala, ja odemknę chatę. Patrzy przez dziurkę od klucza. Jakie stroje złocisto bogate. Otwiera. Czy w imię Boga? Kirkor wchodzi. Kirkor. Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę poza stołem, mój królewicu, siadać. Proszę siadać. Chata uboga. Raczyłeś powiadać, że powóz to nieszczęście. Dziewczęta to moje córki, jasny królewicu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków, chyba przy księżycu. Młynarz, co jechał przeszłej wiosny. Matko, dosyć. Daj panu mówić. Wchodzi Skierka, niewidzialny dla aktorów. Kirkor. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Wdowa. Przepraszam. Nie, królewicu. Skierka. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Wkłada wieńce kwiatów na głowy dziewicom. Słychać muzykę. Wdowa. Może królewic chce odpocząć trochę. Kirkor z zadziwieniem i niespokojnością. Odpocząć. Kiedy dźwięki takie cudne słyszę. Dziewice, wasze są to pieśni? Słychać śpiewanie. Alina. Czy się panu nie śni? Tu w chacie? Cicho. Aha. Jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Skierka na stronie. Czardziała. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce, uroszone łzami wieczora, dają takie wonie. Lecz my nie mamy wieńców. Wchodzi sługa Kirkora, bogato ubrany. Sługa. Naprawione koło w powozie. Wyprząć z dyszla konie, ja tu zostanę. Sługa odchodzi. Wdowa. Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie, na jakim on sienie. Spać będzie jemu, listki róży cisną. Kirkor do siebie. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Skierka do siebie. Zakończone czary. Kirkor do wdowy. Słuchajcie, matko. Na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. Gdybym dwa trony, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala. Do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? A czemuż oczy pierwej nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, 4 wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor, to ja, proszę o jedną z córek. Córka moja, ja dwie mam córki. ale Balladyna. Czy starsza? Tak jest, a młodsza Alina. Także anioł. Kirkor do siebie. Jaki wybór trudny. Starsza jak śniegi. U tej warkocz cudny. Niby listkami brzoza przeodziana. Ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki. Fiołki. Ta jako złote na zorze aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem. Więc obie kochać, a jedną zaślubić. Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem. Która mnie kocha? Do dziewic. Moje smugłe łanie. Czy mnie kochacie? Ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu. Kirkor do Aliny. A ty, różo biała? Alina, rzucając się na łono matki. Kocham. Obie dwie kochają. Wdowa. Zapewne, że muszą kochać. Tożby to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę. Piękny i śmiały. Któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać? Lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę? Panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz skoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzesz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegóż chcesz więcej? Wdowa. Weź Balladynę, szczera jak złoto. Kirkor do Aliny. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Nie wiem, której oddać rękę lewą jako szwagierce, a której pierścionkiem. Gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do 10 żłobu, serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedną, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Alina. Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą, bo któż będzie matce gotować garnek, kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. Widzisz, panie? Musisz także ze mną i matkę zabrać. Jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. Miła. Wdowa. Lecz Balladyna to samo mówiła w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu. I Balladyna kocha matkę starą. Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu 2 serca biją. Byłabym poczwarą, niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę. Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Skierka śpiewa do ucha wdowy. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny, która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Wdowa. Coś matce staruszce przyszło do głowy, mój ty królewicu. Jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi, piękny krasnolicu. A to niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tem weźmiesz za żonę. Wyborna rada. O, złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie, a my w lipowym usiądziemy chłodzie, która powróci pierwsza. A ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. Królewic znajdziesz w tej chateczce łoże, pachnące siano zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się nie wślizną do twego sianka. Proszę do alkowy. Kirkor klaszcze. Wchodzi sługa. Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Sługa odchodzi. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Odchodzi do alkowy, poprzedzany przez wdowę. Alina. Siostrzyco moja, jakież to dziwo, jakie szczęście! Jeszcze niezłowione. To szczęście, siostro, może nie dla ciebie. Moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek. Milcz! Siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic. Tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla. A gdybym kochała wzajem kochana rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor. Nie chcę rady od głupiej siostry. Słychać klaskanie za chatą. Balladyna zapala świeczkę i ukrywszy ją w dłoni, wychodzi. Ha! Zaklaskał w Boże. Wyszła ze świeczką. A, mój wielki Boże, co tam pan Grabek powie na te zdrady, bo też ta siostra chce iść za Kirkora. A jem widziała na kwiatkach ugora, ba, i pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której nie znałam. Klęka. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u twojej potęgi mogą uprosić o wiszeńkę czarną. Jaskółkom w dziobek dajesz muszkę marną. Jeśli ty chcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię, wszędzie czerwone maliny. Siada na ławie i usypia. Skierka śpiewa. Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Goplany. Alina przez sen. Wszędzie maliny, maliny, maliny. Koniec aktu pierwszego. Akt drugi. Scena pierwsza. Las przy jeziorze Gople. Wschód słońca. Chochlik i grabiec w czerwone błoto trzęsawic uwalany i dobrze podpiły. Grabiec. Nie pójdę krokiem dalej. Chochlik. Ale tu już blisko. Do twojego domostwa. Moje czarne psisko. Nie wierzę tobie, bo mnie błąkasz. Sadzasz w błocie i wykręcasz ogonem. Nie, mój czarny kocie. Chciałem ciebie pogłaskać, a ogień wytrysnął. Spać chcę. Zażyj tabaki. Grabiec, trzymając się dębu. Patrz, dąb mnie uścisnął. Nie dziw się, dąb, przyjaciel grabiny. Mój dębie. Wierz mi, że cię szacuję. Co w sercu, to w gębie. Chodźmy dalej. Znalazłem dęba przyjaciela. Choćbyś mi raj pokazał, gdzie Bóg wróble strzela, to nie porzucę dębu, co się cały chwieje i potrzebuje wsparcia. Patrz, biedaczek mdleje. Tu, psie, tutaj z latarnią. Zgubiłem dębinę. Dąb uciekł, nie poznał mnie. Obrosłem w trzcinę, siedząc w błotach noc całą. Chodź do karczmy. Na to. Masz ze mnie przyjaciela. Na to jak na lato. Nie, to już nie przystoi. Jeśli karczma dama kocha mnie, jak ja kocham, to nadejdzie sama. Głupstwo chodzić do dziewcząt. Skąd ty masz tabakę? Od pana Lucyfera. Ty mi świecisz bakę, psie mój miły. Poszukaj zająca, a strzelę. Czym? Gromem. Coś my z tobą dobrze przyjaciele. Przepraszam cię bardzo, żem cię zawiódł w błota, że siedzieliśmy w kałuży po uszy jak cnota i kichali. Mój nos w nos Waćpana. Pamiętasz, co nam trzcina mówiła? Kochana, przyszła na pomoc. Trzcina ratowała dudę. Ja zawsze obwiniałem trzcinę o obłudę. Kładzie się. Chodź dalej. Spać chcę. Lepiej wleź na dąb. Grabiec śpiewa. Na dębie siedzą gołębie, na stawku pływają kaczki. Jeżeliś przyjacielem, to zanieś do praczki moje spodnie. Co? Jak to? Chcesz spać bez szlafmycy? Nie chcesz? To idź do diabła, kocie czarownicy. Dobrej nocy. Dobranoc, dobranoc, psie miły. Szedłbym jeszcze do karczmy, ale nie mam siły. Dobranoc. Grabiec zasypia. Co za głupie stworzenia ci ludzie. Spił się cały w czerwonej, umazgał się rudzie i śpi. Niech sobie teraz nadchodzi Goplana. Goplana wchodzi ze skierką. Gdzie on? Zasnął. Niech zorza różana pierwszemu blaski na oblicze rzuci. Lecz niech się zorza na poły zasmuci i płaczem rosy słońce tak przesłoni, aby łagodne powiek nie raziło. A ty, chochliku, weźmij z hojnej dłoni twoją nagrodę. Chochlik, biorąc dar. Orzech świstun, zgniłą pełny tabaką. Dziękuję ci, królowo, przez 2 dni będę częstował hiszpanką chłopstwo pijane. Goplana do skierki. Któraż jest kochanką Kirkora? Obie. Szalona głowo. Przyjdą do lasu szukać malinobie, jak ci mówiłem. Poradź mi, co zrobię. Spuść się na czarne balladyny serce. Zazdrość widziałem w maleńkiej i serce. Więcej niż zazdrość. Cóż robiły w nocy? Malina boskiej, wzywając pomocy, usnęła cicho, marząc o malinach, a balladyna zapaliła świecę i wyszła, bo ktoś zaklaskał w osinach. Leciałem za nią śledzić tajemnicę nocnej przechadzki. Jako mgliste mary szła po murawach i drżąca i cicha, a płomyk świec przez różowe szpary białych paluszków, jak z róży kielicha, błyskał i gasnął, to błyskał, to gasnął. Zbudził się ptaszek w osinach i zasnął. Tak cicho przeszła wietrznymi poloty, tak cicho przeszła. Ćmy wianeczek złoty zwinął się, leciał nad dziewicy głową. Stanęła, Słucham? Ona ciche słowo wmieszała w szmery listeczków osiny. Ktoś odpowiedział. Może Balladyny dróżka? Nie, pani. Kto? Mamże powiedzieć? Goplana, pokazując na śpiącego Grabka. On? Tak. Goplana do Chochlika. Chochliku, kazałam ci śledzić, przeszkodzić. Diabeł kochankom przeszkodzi. Zamknij Chochlika z Kirko w muszli żabiej i na jezioro puść, by kota w łodzi. Pani, pani, lepiej ty mnie zabij. Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać. Pójdź, panie Chochlo, o łódkę się starać. Chochlik, przekrzywiając się jak krnąbrne dziecko, odchodzi ze Skierką. Goplana. Sama. Więc on ją widział. On ją widział nocą. Przekleństwo. Wczoraj widział ją w Osinie. Niechaj te gwiazdy nigdy się nie złocą, co im świeciły. Niech ten miesiąc ginie. Niechaj anielskiej drogi mleczne stopnie w proch się rozsypią. On był tam. Okropnie. Żeby ta dziewa jedno mi spojrzenie przedała dzisiaj za brylanty światów. Jak go ukarać? Ja się zamienię w błękitny powój i węzłami kwiatów na śmierć uścisnę. Nie. Z tego wianka kochanek żywy wyjdzie, a kochanka rozpłomieniona miłością omdleje. Jak go ukarać? Niechaj wrośnie wszystek w płaczącą wierzbę. Kora się odzieje, niechaj się na drzewie skłoni każdy listek, jakoby smutny przewinieniem spadał i płakał. Luby, gdy cię tak zobaczę, że będziesz płaczem na płacz odpowiadał, to będę płakać, że wierzba płacze. Skierka wraca. Zamknięty w muszli po strumykach skacze i na jezioro wyjeżdża w powozie nieboszczki żaby. Wytnij rózgę w łozie. Skierka podaje Goplanie pręcik. Obudź się teraz, obudź się, kochany. Powiedz, dlaczego? Grabiec senny. Śpię, bo jestem pijany. Powiedz, dlaczego? Jak miłosny słowik piosnką wieczora. Grabiec, śniąc na pół. Podaj mi borowik i włóż pod głowę za poduszkę. Ale nie, to idź do stawu, rybo, koczkodanie. Więc poznaj władzę Goplany. Wrośnij w ziemię i z tej ziemi wyrośnij korą odziany i liściami płaczącymi. Grabiec tonie w ziemię, wierzba na tym miejscu wyrasta. Rośnij, wierzbo płacząca, skarż się, gdy ptaszek trąca, gdy cię strumyk podrywa, kiedy wietrzyk rozniesie twoje listki po lesie. Skierko, przyszlij słowika, niech tej wierzbie śpiewa słowa miłosne i niech ją nauczy kochać i płakać, ale niech żaden dziób kruczy nie śmie nad nią smutnie krakać pieśni pogrzebu, bo ta wierzba nie umarła. Jakże pięknie listki rozpostarła, jak się kłania kwiatom, niebu, wierzba wyrosła z człowieka i piękniejsza niż był człowiek. Niechaj teraz kochanek Balladyny czeka, niechaj sękowym okiem spod korzanych powiek upatruje dziewicy. Widzę dwie dziewczyny, niosą na głowach czarne dzbanki z gliny, szukają malin. Skryjmy się w gęstwiny. Goplana i Skierka kryją się. Alina wchodzi z dzbankiem na głowie. Alina. Pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły rosy kryształowe. Usta Kirkora takie koralowe jak te maliny. Fiołeczki świeże, wyzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fiołków. Bo siostrzyczka zbierze dzban pełny malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fiołkami zostanę panną. Choćbyście wy były fiołki moje złotymi różami, wolę maliny. Śpiewa, szukając malin. mój miły, złoty wielki pan, mojemu miłemu niosę malin dzban, bo on woli, mój kochanek, taki pełny malin dzbanek, niż zbożowy łan, ha, niż zbożowy łan. Odchodzi w prawo. Wchodzi Balladyna z dzbankiem na głowie. Jak mało malin, a jakie czerwone, by krew. Jak mało. W którą pójdę stronę? Nie wiem. A niebo jakie zapalone, jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek, a ja śród jagód chodzę obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie. Alina z głębi lasu. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Jaki śmiech w Aliny głosie. Musi mieć pełny dzbanek. Alina wchodzi. Cóż, siostrzyczko. Co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Balladyno, cóż ty robiłaś? Nic. Ty to źle, Różyczko. Ja mam dzban pełny, mniej jedną maliną. Weź tę malinę z mego dzbanka. Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzieżeś była? Wyszłyśmy razem. Miałaś dosyć czasu, wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką białą twarzą i z przyciętymi ustami? Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią! Siostra się zaprzęże jak wół do pługa. Będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek. Wstydź się, siostro. Proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz. Ale ty kochasz Kirkora. Ty bardzo kochasz. Siostro, powiedz szczerze, bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią? Ty? Ty! Dobywa noża. Balladyna, co ten nóż znaczy? Ten nóż? To na węża w malinach. Siostro, jesteś blada, sina, Kalinko moja. Co tobie? Co tobie? Czemu ty blada? Jak to okropnie. Przemów choć słówko. Usiądźmy tu obie i mówmy z sobą otwarcie, roztropnie. Jak dwie siostrzyczki. Siadają na murawie. Ja kocham Kirkora? Nie dlatego, że Kirkor bogaty. Że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty. A jednak miło mi, że chodzi w złocie. Że miecz ma jasny, służebników w krocie. Bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie nachodzi jakąś zaklętą królewnę. Balladyna wstając z pomieszaniem. Ha. Alina wstając. Miła, co tobie? Balladyna ze wzrastającym pomieszaniem. Gdybym cię, siostro, zabiła? Co też ty mówisz? Daj mi te maliny. A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczkę Aliny. Może bym dała. Spróbuj, Balladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Balladyna, przystępując. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Balladyna z wściekłością natrętną. Oddaj mi ten dzbanek. Siostro. Oddaj mi, bo... Alina z dziecinnym naigrawaniem się. Bo... I cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz w dzbanek, czy wierzbowe liście. I tak, ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty? A, oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę. Ty? Nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. Balladyna zbliża się i bierze ją za rękę. I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż! Zabija. Puszczaj! Konam! Pada. Co moje ręce zrobiły? Głos z wierzby. Jezus Maryja! Balladyna przerażona. Kto to? Zawołał ktoś? Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Żmija. Kobieta. Siostra. Nie siostra. Krwi plama. I tu, i tu, i tu. Pokazując na czoło, plamię palcem. I tu. Któż zabija za malin dzbanek siostrę? Jeśli zbora kto tak zapyta, powiem ja. Nie mogę skłamać i powiem ja. Jak to ja? Wczoraj mogłabym przysiąc, że nie. W las, w drogę. Wczorajsze serce niechaj się za ciebie modli. Ach, jam się wczoraj nie modliła. To źle, to źle. Dzisiaj już nie czas. Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby nie było Boga. Balladyna odbiega w las. Goplana i Skierka wchodzą. Alina leży zabita. Goplana. Okropność. Ludzie tak siebie zażynają nożem. Nie wiem, jak ludzka poczyna roztropność w takim zdarzeniu. My duchy nie możemy znać owych ziółek, które rany leczą. A ona ciepła, może jeszcze żywa. Pustelnik nieraz ziółka w lesie zrywa, więc może gdyby miał koło niej pieczą, do życia wróci. Skierko, mój drogi, sprowadź tu pustelnika. Skierka odbiega. Wycierniej głogi. Jeżeli zabójczyni padnie na kolana, bądźcie pod jej kolanami, niech leci wiatrem ścigana. Przerażona strumykam mruczącego łzami, jak siostry płaczem, patrząc w las. Widzę tego pasterza, co się zwie tułaczem, wygnanym z kraju szczęścia i po całym świecie szukał próżno kochanki. Dziś kocha się w kwiecie, w słońcu, w gwiazdach, w jutrzence. Niech ujrzy te ciało. Odchodzi w las. Wchodzi Filon, patrząc w niebo. Filon, z emfazą. Po co świecisz? Małżonko Tytana, twarzą, co przeszła z różowej na białą. Po co mi świecisz? Febie. Tyś do rana miłością konał na Tety dłonie. A teraz puszczasz rozhukane konie i z szat wilgotnych srebrną trzęsiesz rosę. Szczęśliwy Febie. Tam blada Dyjanna, patrząc na twoje czoło złotowłose, przed Endymionem kryje się w błękicie, do głębi serca promieniami ranna. Miłość to światło, to niebo, to życie. A ja mnie kochał. Biada mi. Biada. Spostrzega ciało Alinę. Cóż to za bóstwo, jak marmury blada, nieżywa. Boże, a taka podobna do nieśmiertelnych bogiń i nieżywa. Jak nad nią płacze ta wierzba żałobna. A moja dusza na marzenia tkliwa, łez dla niej nie ma. Samotność popsuła źródło łez moich. Jaka postać cudna. Jak ona wczoraj musiała być czuła. Jak do niej wianek przypadał weselny. Jak mogła kochać. A dziś śmierć obłudna życie wydarła. A wdzięk pośmiertelny na moją zgubę nieżywej nadała. Mój aniele, ty śmierci kochanka, jak miłośnie twoja ręka biała ujęła czarny dzbanek. Z tego dzbanka płyną maliny, a z alabastrowej piersi wytryska drugi taki strumień, piękniejszy barwą od krwi malinowej. Twój zabójca od 2 będzie sumień ścigany za te 2 strumienie krwawe. Nie, to zwierzę leśny musiał zabić ciebie. Człowiek by nie mógł. Boże, oto rdzawe leży żelazo. To człowiek w niebie szukać schronienia przed tłumem tych ludzi. Spij, moja luba. Ciebie nie obudzi ten pocałunek. A mnie niech zabije. Całuje usta zmarłej i podnosi nóż. Pustelnik nadbiega. Stój, stój! Zabójco! On żelazo kryje do swoich piersi. Ojcze, patrzaj na nią. Znalazłem przecie kochankę. Nieżywą. Czyjeż to miecze takie kwiaty ranią? Któż te pustynie krwią czerwieni żywą? Czy tu król Popiel zawitał i plami białe lilie naszych lasów? Łzami krew te obmyje. Wstydź się łez. Ona umarła. Patrzaj tu, tu, tu. Niebieski kwiatek. Znak śmierci śród białego łona. Gwiazdeczka śmierci. Ty młody i rześki, podnieś umarłą i weź na ramiona. Ja ci pomogę dźwigać lekkie ciało. W celi mam ziółka. Ty, duszę omdlałą, krzepisz nadzieją. Ty podajesz ramię duszy nieszczęsnej, która się już kładła w mogiłę żalu. Pozwól, że ułamie gałązkę z wierzby, pod którą upadła kochanka moja okropnie zabita. Tu ją zobaczył, tu pokochał. Stracił wprzód, nim pokochał, a w przeszłości świta szczęście stracone. Jam się nie zbogacił, a skarb znalazłem. Urywa gałązkę z wierzby. Głos z wierzby. Nie trącaj, bom pijany. Ta wierzba gada. Leśne są szatany. Ja znam się z nimi, nieraz mi do celi w okna stukają. W lesie są anieli, ale umarli. Chodź z twoim aniołem. Filon bierze na ramiona ciało Aliny i odchodzi z pustelnikiem. Goplana i Skierka wychodzą z gęstwin. Goplana wskazując na wierzbę. Przeklęci ludzie, jakim oni czołem śmieli łamać gałąź z tego drzewa. On musi cierpić. Coś się wylewa gorzkiego z rany. To zapewne woda z ziarnek pszenicy ogniem wymęczona, którą ci ludzie piją. Łza stracona. Każdej łezki brylantowej szkoda, kiedy nie dla mnie płynie ze źrenicy. Jutro ty będziesz wolny, mój kochanku. Jutro wymawiać będziesz okrutnicy, że cię dręczyła z ranka do poranku. Ukryj się, Skierko. Patrzaj. Balladyna zbłąkana w lesie tu nadchodzi. Sina, okropnie blada, z rozpuszczonym włosem. Ja twarz zakryję i pod wierzbą siędę. Będę mówiła do niej siostry głosem i obłąkaną gryźć będę. Gryźć będę. Skierka odchodzi. Balladyna wbiega na scenę obłąkana. Wiatr za mną goni i o siostrę pyta. Krzyczę zabita, zabita, zabita. Drzewa wołają. Gdzie jest siostra twoja? Chciałam krew obmyć z błękitnego zdroja. Patrzała twarz jej blada i milcząca. O, gdzie ja przyszła? To wierzba płacząca, ta sama, gdzie ja... Siostra moja, żywa! Siostro! Okropnym wołasz mnie imieniem. Trup, Trup, trup! Na mnie białą dłonią kiwa. Wszystkie mi włosy przesiękły sumieniem i ciągnął nazad, wstając z głowy, ale nogi przykute. Czy ci smutne żale nie mówią, siostro, żeś ty źle zrobiła i gdyby siostra twoja żyła... Żyła? Mogłażbyś ty ją zabić po raz drugi? Balladyna, szukając koło siebie. Zgubiłam mój nóż. Nie, dosyć długi nóż twój był, siostro. To nie moja wina. Siostro, lecz jeśli przebaczy Alina, jeśli zapomni i powie, siostrzyczko, miałam sen taki, do chaty wieczorem, nim wyszłaś w ciemne osiny ze świeczką, przyjechał rycerz. Rycerz był upiorem, upiór dwie siostry pokochał szalenie i obie wysłał na maliny. Śniłam, że gdyśmy zaszły w głuche lasu cienie, siostra mnie nożem, wtem się obudziłam. Chodźmy do wróżki, niech sen wytłumaczy. Balladyna zamyślona. To sen, prawda? I mnie się wydaje, że to sen? Siostro. Ten sen nic nie znaczy. To sen. I tylko matka nas połaje, żeśmy się długo zabawiły w Boże. A rycerz? Zniknął. To sen. Być nie może. Co? A, okropnie. Rycerz jak sen zniknął? Ale ja żyję. Bogdajbyś umarła. To sen, to sen. A? Rozum już przywykł do twojej śmierci. Skoro bym otarła krew z mojej ręki, byłabym szczęśliwa. Goplana odkrywa twarz. Bądź nią, szatanie. Twa siostra nieżywa. O wielki Boże! A ty co za widmo? Bańka z kryształu, którą wichry wydmą z błękitu fali i barwami kwiatu malują zorze. Ale bądź spokojną, ja nie wyjawię tajemnicy światu. Zostawię ciebie przeznaczeniem spójną z ręką rycerza i ze zbrodni ręką. A ręka zbrodni dalej zaprowadzi. Usychaj wiecznie tajemnicy męką. Każda malina może ciebie zdradzi. Ta wierzba ciebie widziała, korą wyśpiewa. Lękaj się drzewa, lękaj się kwiatu. Każda lilia albo róża biała i na ślubie i po ślubie będzie plamami szkarłatu na wszystkich liściach czerwona. Idź, weź ten dzbanek. Ja ciebie nie zgubię, ale natura zbrodnią pogwałcona mścić się będzie. Idź do chaty. Balladyna bierze z rąk Goplany dzbanek Aliny i odchodzi milcząca. Odeszła i splamione krwią obmyje szaty. Ale na czole plama zostanie czerwona. Nie ostrzegłem jej. Próżno byłoby ostrzegać. Ta plama nie zejdzie z czoła. Ja zaś idę po fali kryształowej biegać. Rzucę ten ciemny obraz zbrodni w jasne koła zwierciadlanego Gopła. O blasku miesiąca wrócę słuchać, jak szumi ta wierzba płacząca. Odchodzi. Scena druga. Ganek przed chatą wdowy ocieniony lipą. Wdowa i Kirkor siedzą na ławie. Kirkor. Nie widać córek. Wdowa. Wrócą, panie. Wrócą. Jedna za drugą, jak dwie gąski białe. Jedna za drugą. Ach, łzy mi się rzucą ze starych oczu na Chrystusa chwałę, gdy je zobaczę. Któraż pierwszą będzie? Czy Balladyna? Pewnie Balladyna. Wszak ona pierwsza w kościele i wszędzie pierwsza. Z organem piosenkę zaczyna. Alina także pierwsza. Więc Alina może powróci. Może Alina. Bogu to wiedzieć. Czy wiesz, moja stara, żem niespokojny o twoje dziewczęta? To i ja właśnie. Jakaś niby mara w głowę mi wlazła, choć nikt nie pamięta, aby na wiosnę, kiedy być nie było malin. A gdyby się też przytrafiło, że nie ma malin. Tak marzyłam wczoraj, nim sen przyleciał. Gdyby też śród bora nie było malin. Potem sama sobie mówiłam. Głupiaś. Wszakże koń przy żłobie, gdy nie ma owsa, to zajada siano. Jeśli dziewczęta malin nie dostaną, to nazbierają poziomek. Wy, króle, może wam w zamkach nie znać się co ziomka, a co malina, co siano, a co słomka, a co są dziuple, a co pszczelne ule. Wam tylko złoto, złoto zawsze, złoto. Nie wiesz temu. Nieraz my z gryzotą trapieni w zamkach dnie pędzimy liche. Po stokroć, matko, wolę twoje ciche i wiejskie życie. Miło na tym ganku czekać wieśniaczej małżonki. Jak lubo kołysze sercem ten powiew poranku. Ty taka dobra, choć masz szatę grubą. To mój świąteczny przecie ubiór, proszę. Cycowa suknia. Tylko w święto noszę takie ornaty. Wraca Balladyna. Gdzie? Nie widać. Lecz matce wiadomo. Patrz, panie. Oto jaskółeczka sina zamiast wylecić, kryje się pod słomą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, to byś to, mój panie, usłyszał w belkach szum i świgotanie. Jedna za drugą. Prr, prr, lecą z gniazdek. Do tej dziewczynki i nad nią się kręcą, niby chmureczka małych czarnych gwiazdek nad białą gwiazdką. Dlaczegoż się nęcą ptaszki do młodszej córki? Któż to zgadnie? Idzie Balladyna, widzisz? Jak jej ładnie z tym czarnym dzbankiem na głowie. Balladyna wchodzi ze spuszczoną głową. Dziewico, oddaj mi dzbanek. Ja ci zaś nawzajem daję pierścionek. Bierze dzbanek. Balladyna odwraca głowę. Kirkor kładzie na jej palec pierścionek. Wdowa. Brylanciki świecą. Oby nam życie było słodkim rajem. Idź do komnaty, starym obyczajem. Niechaj ci warkocz zaplatają swatki, niechaj świeżymi przetykają kwiatki. A za godzinę drżącą, uwieńczoną wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. Kareta czeka. Po księdza pojadę. Odchodzi Kirkor. Balladyna. Wdowa. Czegóż wzdychasz? Coś niby blade usteczka ściskasz. Matko moja droga, nie wiem jak wyznać. Cóż, córeczko miła, czy ty już drżąca od łożnicy proga chciałabyś uciec jak sarneczka? Siła złego mam donieść. Co? Ach, nie dasz wiary, ale Alina, ta siostra młoda i tak kochana, ach, jaka jej szkoda. Co? Córko? Bo też psułaś ją bez miary. Twoja to wina, że dziś... Mów, bo skonam. Lękam się mówić. Może nie przekonam ślepej miłości, matki przywiązania. Lecz któż by myślał, że ta młoda łania ucieknie? Córko, Alina? Uciekła. Gdzie? Jak? Z kim? Boże, matki się wyrzekła. Przewidziałam dawno, że tak będzie. Jakiś obdarty młokos chodził wszędzie za tą dziewczyną. Szeptał jej do ucha. Napominałam, wiesz jak ona słucha kazań od siostry. I dziś z nim uciekła. Wyrodne dziecko, więc idź aż do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać. Dobrze, bo nie będą płakać po tobie, bo matka ma smoczy płód zamiast serca. Można serce krajać, to się... Kawałki węża znowu sprzeda jak płótna kawał. Chciałabym ją łajać, przeklinać. dręczyć od... Wiesz, że te oczy, jak noże, a tak, wlepiłabym w łono jak noże, tylko bez tej łzy, co mroczy. Może byś ty mnie widziała szaloną, ale co płakać? Nie, nie, nie! Płacze łkając. Mój Boże, i tak zasmucić. I tak zasmucić. Zasmucić matkę starą. Mój Boże, tak starą, ale ona może wrócić. Kto wie, nieprawdaż? Ona wrócić może, jak sama kiedy siądzie przy oświadce nocą. Pomyśli, gdzie matka? A już by serca nie miała, żeby też o matce nie pomyślała nigdy. Idą drużby. Słychać weselną muzykę. Wdowa. Jak oni grają smutnie i wesoło. Ty teraz, skarbem moim, daj mi czoło, niech pocałuję. Cóż to, jakaś plama, jak krew czerwona. Balladyna z przerażeniem. Krew? To od maliny, może daj, zetrę. Balladyna ścierając. Matko, zetrę sama. Jeszcze jest. Balladyna trąc czoło. Teraz? Jeszcze, jak rubiny w twoim pierścionku, pięknie sobie świeci. Balladyna na nowo usiłując zetrzeć. A teraz? Jeszcze jest, by na osieci listek czerwony. To okropnie. Daj mi tu czoło, a zetrę roztropnie. Może to ranka. Wspina się na palcach. Matko! Nie dotykaj tej plamy. Czy cię boli? Nie, nie boli. Przyniosę wody spod owej topoli, gdzie piją wróble. Wdowa odchodzi. Plamo krwawa, znikaj. Wchodzą swaty i dróżki, ustrojeni, z muzyką. Zbliżają się do balladyny, ta odwraca twarz. Swaty. Śpiew. Nie odwracaj czoła. Wstydliwa dziewczyno, mąż na ciebie woła, młodziutka kalino, nie odwracaj czoła. Dziewice śpiewając. Chcą nam ciebie wydrzeć swaty, niech cię bronią białe kwiaty, twego wianka. Kwiaty ciebie nie obronią, ni białością, ani wonią od kochanka. Dziewice podają balladynie kosze z kwiatami. Precz, precz! Odkąd zaczęły kwitnąć białe róże z czerwonymi plamami? Wynieście te kosze! Balladyna ucieka do chaty. Jedna z dziewic. Pogardziła kwiatami, które ja przynoszę. Ja, dawna przyjaciółka. Jeden z młodzieńców. Patrzcie, w pył chmurze błyska złota kareta, a jedzie Kirkor z księdzem. Drugi z młodzieńców. Przy tej karecie słońce zdaje się mosiędcem. Koniec aktu drugiego. Akt trzeci. Scena pierwsza. Dom wdowy, dopalający się. Przed pogorzeliskiem garstka wieśniaczego ludu. Pierwsza kobieta. O, widzicie, jak diabły ludziom szczęście noszą. Ta nędzarka, ta wdowa ze swoją kokoszą, w złotej karecie błotem na nas biednych bryzga. Druga kobieta. Prawda, że to gorzko, nam się to wyślizga, co się drugim dostało. Starzec. Ja wam powiadam, że staruszka podczciwa. Sam nasz ojciec Adam mógłby ją wziąć za żonę. Lepiej mu przypadła niż Ewa, bo bez zębów jabłek by nie jadła. Pamiętajcie, że ona ubogie leczyła. Sama, co tu wrzeszczysz, moja miła pani. Już by cię dawno szatan pojął do swej chwały, gdyby nie ta staruszka. Mój Stasiek mały także jej winien życie, więc jej nie zazdroszczę, daj Bóg, nie zazdroszczę. Wół z sianem wymoszczę i pojadę w zamczysku odwiedzić staruszkę. Dziewczyna. I Balladynie miło będzie widzieć dróżkę. Pojadę z tobą, matko. Jak chcesz, moje dziecię, to narwijże róż polnych i buławatków w życie na wianek dla tej pani. Nie jedź. Kobieto, widzisz ten pożar? Cóż stąd, że słomą podbitą chatę spalili. Cóż stąd? Widać, że się wstydzą chaty, słomy, buławatków i nas. Na to zgoda. A mówiłem, że oni z biednych chłopków szydzą. Dajcie im święty spokój. A tam panna młoda to zadzierała nosa. Widzieliście wczoraj? Wstążkę czarną na czole miała zamiast wianka. Wszystko by się odróżnić, a w kosach równianka, nie z białych róż, ze złotych. Twarz niby upiora blada, a uśmiech hardy. A kiedy się śmieje, to ząbków ani widać. Nim słońce dogrzeje, jedźmy, dziewczyno, wozem do zamku Kirkora. Druga dziewczyna. Nie jedź, nie jedź. Nie jadę. Druga kobieta. Stara wóz wymości i pojedzie. Jak do nich mówić pogodności? Grzecznie mówić. Pojadę. Dziewczyna. Tego im i trzeba. Każą ci na dziedziniec wynieść kawał chleba, a ty się kłaniasz nisko jak wieko u skrzyni, a pani z okna plunie. Mościa grabini. Przyniosłam ci kosz jajek. Wiecie wy, że ona była już na grabinie z dawna przeznaczona, bo miała wziąć za męża grabka pijanicę. Wiecie o tym? Na Boga to nie tajemnice. Zwąchali się z grabiczem. To dziw. Gdzie on siedział? Nie było go na ślubie. Pierwsza kobieta. Może się dowiedział i poszedł do jeziora z rozpaczy. Niełatwo Wisusowi utonąć. Otóż grabiec pędzi z lasu, jak zwykle wiejską otoczony dziatwą, niby kanie od wróblów. Grabiec wpada na scenę, za nim tłum dzieci. Dziewczyna. Niech z wami gawędzi. Jeśli dotąd nic nie wie, nie mówcie o niczym. Narwę grochu na wianek. Odchodzi. Dzieci. Z grabiczem, z grabiczem. Tańcujmy, tańcuj, grabku. Wresz, bahury. Starzec. Gdzieżeś to bywał? Czemu tak ponury? Co? Gdzie miała bywał? Dziewczęta. I coś robił? Rosłem. Co ty powiadasz? Rosłem. Dzieci. On był osłem. Grabiec był osłem. Milcz, przeklęty tłumie, bo mi się zdaje, że liściami szumie. Gdybym przynajmniej miał tyle gałązek, co miałem wczoraj, nie szczędziłbym wiązek na wasze plecy. Co pan grabek plecie? Grabiec do starca. Powiedz mi, starcze, czy to można w lecie? Czy można to być dotąd korą świeżbie? Być wierzbą. Wierzbą można zostać wierzbie, ale grabinie to nie. A ja byłem wierzbą. Co mówisz? Mówię, co mówiłem. Bogdaj was diabeł pozamieniał w łozy, córki tej wierzby i piekielne kozy wypuścił na was, ale ja w rozpaczy. Ja byłem wierzbą. Jednak to coś znaczy. Byłeś w karczmie? Wprzód nim wierzbą byłem, to byłem w karczmie. I piłeś? Ha? Piłem. Starzec, śmiejąc się. Więc to sen, panie grabku, wierzba owa. Grabiec, pokazując na pogorzelisko. A gdzie ta chata? Dziewczyna. Jaka? Ta, gdzie wdowa żyła z córkami. A toż chata stoi. Gdzie? Ty pijany. Gdzie? Tu. Niech was poi, rosą diablica, jak mnie napoiła. Jeśli tu chata. Chata się zmieniła w twój nos czerwony. Kiedyś ty się zmienił w płaczącą wierzbę. Bogdaj cię ożenił sztokwisz w habicie z diabłem. A gdzie ona? Kto? Balladyna. Druga dziewczyna wchodzi z grochowym wiankiem. Także przemieniona w ten grochowy wianuszek. w grochowy wianuszek. Rzuca na głowę grabkowi wianek. Dzieci. Groch na wierzbie rośnie zamiast gruszek. Panie Grabku, Grabku, gdzieś ty bywał? A tu Słowik kochance mężulka wyśpiewał. Dziewczyny. A pan Grabek był wierzbą. Grabek rosnął w lesie. A żoneczka w złocistej smyknęła kolesie. Żeń się, Grabku, z miotłą czarownicy. Starzec bierze Grabka za rękę. Do karczmy, przy miodu, szklanicy, ja ci wszystko opowiem. Wyprowadza Grabka. Dzieci, lecąc za Grabkiem. Gil, wróbel i dzierżba śpiewały na grabinie, a on rzekł. Jam wierzba, nóż z niego kręcić dudy. Smyknęła dziewczyna. Ha, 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 ha. Wierzba wierzbie, wierzbiątko wierzbina. Dzieci i cały tłum wychodzą za Grabkiem. Scena druga. Sala pyszna w zamku Kirkora. Balladyna wchodzi zamyślona w bogatej szacie, z wstążką czarną na czole. Balladyna sama. Więc mam już wszystko. Wszystko. Teraz trzeba używać. Pańskich uczyć się uśmiechów i być jak ludzie, którym spadło z nieba ogromne szczęście. Wszakże tylu ludzi większych się nad mój dopuścili grzechów. I żyją. Rankiem głos sumienia nudzi. Nad wieczorami dręczy i przeraża. A nocą ze snu okropnego budzi. Ach, gdyby nie to. Cicho. Mur powtarza. O, gdyby nie to. Wchodzi Kirkor zbrojny z rycerstwem. Kirkor. Moja młoda żono. Jakże ci w moim zamczysku. Spokojnie. Wchodzi von Kosryn. Kosryn. Rycerze zbrojni czekają przed broną. Grabio, dlaczego tak rano i zbrojnie? Kirkor. Kochanie moje, odjeżdżam. Gdzie? Droga. Przysiągłem święcie taić cel wyprawy. Odjeżdżasz? Ach, ja nieszczęsna. Na Boga. Nie płacz, najmilsza, bo ci będzie łzawy głos odpowiadał nierycerskim echem. Ani mnie trzymaj przy mileniu śmiechem, bo moje oczy olśnione po słońcu drogi nie znajdą. Niech pierś uniesiona ciężkim westchnieniem skrągłego obrońcu czarów nie rzuca. Niech twoje ramiona wiszą ku ziemi jak uwiędłe bluszcze. Balladyna rzucając się na szyję. Gdzie jedziesz, mężu? Ja ciebie nie puszczę. Dlaczego jedziesz? Czyś poprzysiągł komu? Sobie przysiągłem. Bogdaj ogień gromu Bóg rzucał tobie przed konia podkową. Może piorunem twój koń przerażony piorunem w bramę powróci zamkową. Więc ty na długo chcesz zaniechać żony? Za 3 dni wrócę. Czyś ty kiedy liczył, ile w dniu godzin? Ile chwil w godzinach? Niechaj wie człowiek, że mu Bóg pożyczył życie na krótko. Niechaj odda w czynach, co winien Bogu. Lecz ty winien, żonie, pozostać z żoną. Nic mnie nie zatrzyma, muszę odjechać. Daj mi białe skronie. Całuję w czoło. Przed ludzi okiem ty wiesz, że prawdziwe pocałowania dają się oczyma, a biedne usta tak jako pierzchliwe jaskółki muszą w lot z białego kwiatka chwytać miodową pocałunku muszkę. Bądź zdrowa, żono. Gdzie jest nasza matka? Może spi jeszcze? Pożegnaj staruszkę. Nie mogę czekać. Odprowadzając na stronę. W skarbcu masz pieniążki. Szafuj, baw się. Daj mi czoło białe. Jeszcze raz, żono. Nie lubię tej wstążki. Czoło należy do mnie. Czoło całe. Rozwiąż tę wstążkę. Mężu, uczyniłam ślub. Ślub po siostrze. Tak. Lecz gdy powrócę, to wiedz się z Bogiem, ale mi się wyłam z takiego ślubu. Tak. Bo się pokłócę z tobą, kochanko. I to nie na żarty. Bądź zdrowa. Chamy na koń. Niechaj warty czuwają w zamku. Do Balladyny. Wspominaj mnie. Odchodzi Kirkor i wszyscy, prócz Balladyny. Balladyna sama. Mężu. Odjechał. Po co? Gdzie? Sumienia wężu, ty mi powiadasz. Oto mąż odjechał szukać Aliny. Ona w grobie. W grobie? Lecz jeśli znajdzie grób... Tak się uśmiechał, jakby chciał mówić, przywiozę ją tobie. A zdejmiesz wstążkę, jak przywiozę. Pan Kosryn wchodzi. Kosryn. Pani? Hrabia zaklina, abyś mu przez okno posłała uśmiech. Balladyna staje w oknie i uśmiecha się. Kosryn na stronie. Mężowie żegnani żon uśmiechami. Sami we łzach mokną. Balladyna odchodząc od okna. Pojechał. Do Kostryna. Ktoś ty, rycerzu. Dowódca warty zamkowej. Nagrodzę ci hojnie czujność i wierność. Nie potrzeba bodźca temu, kto służy rycersko i zbrojnie. Tobie, grafini. Otośmy dostali zamkowi temu obronę tajemną. My oboje będziemy czuwali. Ja nad aniołem, ty anioł nade mną. Jak się nazywasz? Von Kosryn. Nie z Lachów? Z niemieckich książąt rodzę się. Wygnany? Jak biedny ptaszek spod płonących dachów w lot się puściłem. Dziś obcy, nieznany we własnej ojczyźnie, sługa w obcym kraju. Niech to nie będzie moim potępieniem. Ty także obca. Co? Ty jesteś z raju. Odchodzi. Balladyna sama. Jak się ja prędko poznałam spojrzeniem z tym cudzoziemcem. Ja mu nic nie winna. Szukałam okiem przerażonym w tłumie kogoś. Wierzyłam, że tu być powinna bratnia mi dusza. Dusza moja. Z moją. Zacząć. Jak? Spojrzeć. Jeżeli zrozumie, przemówić. Dziwnie, że ludzie boją się ludzi jak Boga. I więcej niż Boga. Będę odważną z ludźmi. Wchodzi wdowa. Ubrana jak w drugim akcie. W świątecznym ubiorze. Wdowa. Córko droga, co to się stało? Królewic odjechał. Cóż stąd? Nazajutrz po ślubie zaniechał żoneczki młodej. Czyś go zagniewała? To by źle było. Jakże ty dziś spała, gołąbko moja. Wszak mówią, że trzeba pamiętać zawsze sen na nowym łożu. Otóż ja śniłam, że do mnie aż z nieba przyszła Alina, od tak niby w morzu płynąc w obłoczkach, i rzekła... Różaniec mów lepiej, matko. Czy ty chcesz kaganiec włożyć na usta matce? Matko stara, zamek nie chata. Tu zatrudnień chmara, tu nie snów słuchać. Wchodzi sługa. Sługa. Jakaś tam hołota stoi przed bramą i wykrzyka hardo, aby ją puścić przez zamkowe wrota. A straż złożoną na krzyż halabardą zamknęła bramy. Ta chłopianka stara z drabniastego woza bez ustanku krzyczy żołnierzom. Powiedz, mój kochanku, matce Kirkora żony, że Barbara, jej przyjaciółka, zjeżdża w odwiedziny. Wdowa. To moja kuma. Jakie tam nowiny. Odprawić ten wóz. Balladyno. Matko, czy ci się sprzykrzył zamek? Dobra droga. Możesz odjechać z tą starą. Co? Klatką? Tym drabniastym wozem? Na Boga, córko, co mówisz? A, to żarty. Żarty. Każ, matko, wóz ten wyprawić. Wdowa z westchnieniem. Wyprawcie. Powiedzcie, że śpię. Balladyna do sługi. A jeśli uparty wóz nie odjedzie? Rozumiecie. Warty czuwają w zamku. Wdowa do sługi. Tylko nie nabawcie biedy. To stara. Sługa odchodzi. Prawda, córko moja, gdyby przyjmować, to by tu jak z roja sypało chłopstwo. Niechaj nas kochają z daleka. Prawda, córki rozum mają, ty nie głupiutka. Kiedy zaczniesz prawić, to księdza nawet nie zrozumie głową. Moja córuniu, każdy przecie sprawić sukienkę matce, bo już ta cycowa ma blade kwiatki. A jak tu kobiecie w szarak się ubrać? Córko, moje życie. To jutro, matko, przypomnij. A tobie, starej kobiecie, lepiej nie wychodzić z ciepłej komnaty. Ech, nudno jak w grobie tak samej siedzieć. Czy ty chcesz zagrodzić zamek Matuli? Nie. Nie. Balladyna kocha mnie. Prawda? Córko... A malina na twoim czole, ta plama, pokaż, czy boli ciebie? Ty nigdy nie kwokasz, kurk, choć boli, a to może boli. Dosyć już, matko. Woda spod topoli obmyć nie mogła. Córko kochana, to jakaś dziwna i okropna rana. Bladniesz, by o niej nie wspomnieć. Więc dlaczego wspominasz, matko? To... z serca dobrego, z dobrego serca. Wierzę, wierzę, wierzę. Matko, idź teraz do siebie na wieżę. Do mojej ciupy? Tam ci jeść przyniosą i pić przyniosą. I pić, jak ptaszkowi. Idź, matko. To już z moją siwą kosą będę się bawić. Tylko służalcowi każ mi jeść przynieść. Nie zapomnij. Odchodzi. Balladyna sama. Piekło. Mieszam się. Bladnę. Ja się kiedyś zdradzę przed matką, mężem. Wszystko się urzekło na moją zgubę. Ludzie jako szpaki uczone mowy. Przez okropną władzę sprawiedliwości, nie myśląc o mowie, tak mówią. Jakoby tajnymi szlaki dążyli ciągle w głąb serca. Surowie kładą sędziego pytanie, czyś winna? Krętymi słowy, matka, mąż, oboje. I mąż, i matka, ta kobieta gminna. Trzeba ją kochać. To matka. Kosryn wchodzi na scenę. Kosryn. Pokoje kazałem suto osnuć w złotogłowy. Dziś dzień poślubny. Dziś na dwór zamkowy zjadą się liczne pany i rycerze, wasale twoi. Trzeba zamknąć wieżę, gdzie mieszka moja mamka. Ona chora, snu potrzebuje. Jak to? Ta potwora mlekiem poiła twoje usta śliczne? Nie, to chyba bogini niebieska, co na... błękity lała drogi mleczne tak, że się każda białych piersi łezka w gwiazdę mieniła i dziś ludziom płonie. Ta sama chyba na śnieżystym łonie ukołysała ciebie. Mój rycerzu, złote masz usta. Ty, diamentowe serce. Kazałem na Gopła po brzeżu zapalić smolne beczki i ogniowe słupy. Do ognia weselnego lecą weseli goście. Czy pochwalasz, pani? Czyń jak przystoi. Wieże się oświecą jasnym kagańcem i tylko wybrani goście do zamku mają być przyjęci. Właśnie dziś jakiś prostak bez pamięci wdzierał się tutaj. Kazałem go psami poszczwać za wrota, śmiałek nad śmiałkami. Psom odszczekiwał ciągle, że znał ciebie. A w takich ustach to bluźnierstwo srogie. Tuż by to mógł być? Ktoś z tych, co po chlebie pańskim się włóczą i szaty ubogie łatają nitką wyschubaną z płaszcza panów, gdy nadto blisko przypuszczają taką hołotę. Wyszczekana paszcza. Ty go nie znasz. Twe usta nie mają zgłosek na takie imię. Jakiś gbura. Grabiec. Co? Grabiec? Tego chłopstwa chmura to jak szarańcza. Przebacz im, grabini. Królowa kwiatów na próżno obwini chłopienki ów, że koło niej brzęczą. Albo się obwiń niewidzialną tęczą przed ludzi okiem, albo znoś cierpliwie nasze wejrzenia. Ty, syn książęcy, mieszasz się próżno z tymi, co na niwie wiejskiej wyrośli. Z tysiąca tysięcy możesz być pierwszym, byleś tajemnicy umiał dochować. Kostryn przyklęka i całuje kraj szaty. Chodźmy do skarbnicy, zaczerpnąć nieco złota, aby godnie gości przyjmować. Poniosę pochodnie. Kostryn poprzedza z pochodniami Balladynę. Wychodzą. Scena trzecia. Las przed chatą pustelnika. Kirkor zbrojny. Pustelnik z koroną w ręku. Kirkorze, oto złocista korona, więc może kiedyś za twoją pomocą wróci na Gniezno i niezakrwawiona błyśnie ludowi. Widzisz, jak ją złocą promienie słońca? Dobra wróżba. Boże, świeć naszej sprawie. Dam ci jedną radę. Młodziutką żonę pojąłeś, Kirkorze? Pełna prostoty, spokojny odjadę. W ten czas w kobiecie całą ufność kładę. Jeżeli wolna od wad matki Ewy, doświadcz ją. Poszlij zapieczętowaną skrzynię małżonce i srogimi gniewy zagroź, jeżeli znajdziesz rozłamaną pieczęć małżeńską. Wynosi żelazną skrzynką. Dobrze, niech tak będzie. To moja pieczęć, 2 złote żołędzie. W paszcz dzikowej. Pójdź sam, wierny sługo. Wchodzi sługa. Zanieś to żonie. A jakkolwiek długo będę się bawił, niechaj nie otwiera, bo ja tak każę. Sługa odchodzi. Ona taka szczera. Ty mi szczęścia pokazałeś drogę. Czynami tylko zawdzięczyć ci mogę. Żegnaj mi, starcze. Królem cię powitam. Na twoim czole już zwycięstwo czytam. Na koń, rycerze. Odchodzi Kirkor. Słychać tętent oddalających się koni. Czemu się ten rycerz 20 laty pierwej nie urodził? Byłem na tronie, to kraj cały płodził, same poczwary. Jak niezdatny snycerz, który w kamieniach szuka ludzkiej twarzy i czyni ludziom podobne kamienie, ale bez duszy. Czyliż przyrodzenie nim stworzy, długo o stworzeniu marzy, długo próbuje, naprzód tworząc karcze, a potem ludzi jak Kirkor. Wchodzi Filon, fantastycznie ubrany. O, starcze, gdzie jest kochanka moja? Nie ożyła. To mi pokaż, gdzie leży mogiła serca mojego. Niechaj widzę, jakie kwiaty wyrosły z posianej nadziei. Blade być muszą. O, wieczna płacznico, czemu bezczynny błądzisz w leśnej kniei? Biegnij z Kirkorem. Twoje złote włosy odziej żelazną rycerza przyłbicą. Ja tę szalę, która ludzkie losy waży na ziemi, rzuć ziarnko makowe twojego życia. Może los przeważy. Gdzie jej mogiła? Gdzie? Gliny surowe pierś już wyjadły, a po białej twarzy robactwo łazi. Nie, ona w ziemi, jako rzek nimfa, na glinianym dzbanku dłonią oparta. Dzban malinowe mileje gwiazdami i w różowym wianku trzyma zaklętą na malin rucza jak białą jej postać. Zbudzić się nie może. Oczki, aż listkiem nie zapomina, jak z grobu wyrosną. W rubinowe zorze mogiły patrzą gwiazdami błękitu. W grobie się błyszczy. W grobie tyle świtu, co nad kołyską marzeń. A cień blady nieraz tam błądzi, gdzie zwieszone smutnie nad grobowcami brzozy, jako lutnie od słowikowej trącące gromady, płaczą i szumią listkowymi struny. Nieraz ją srebrne uplączą piołuny, nieraz rozkwitły zatrzyma buławatyk, nieraz jak dziecko stajej, westchnieniem zdmucha cykorii opuszczony kwiatek. Ciało jej leży pod zimnym kamieniem, duch na promykach księżycowych pływa i nieraz płochę te kwiatki obrywa, co każdym listkiem liczą szczęścia chwile. Powiedz, starcze, więc ludzie w mogile marzą o szczęściu? Umrzyj, to się dowiesz. A jeśli wrócisz z grobu, to opowiesz o tych marzeniach sumieniom zbrodniarzy, a może będą spali cicho w łożu. Pójdę i stanę na leśnym rozdrożu. Jeżeli jaka jaszczurka zielona pobiegnie w prawo, to w grobie się marzy. Jeśli na lewo, to człowiek. Nic. Kona i nie śni. Odchodzi Filon, pustelnik. Ile rodzajów nędzarzy na biednym świecie! Ziemia to szalona matka szalonych. Cóż to znowu? Balladyna wbiega prędko. Kto ty? Balladyna. Pani z bliskiego zamku. Czego żądasz? Wiem, że znasz ziółek lekarskie przymioty, że leczysz rany. Zdrowo mi wyglądasz. Pokaż zranione miejsce. Starcze. Lekarz powinien wiedzieć. Czy ty mi przyrzekasz wyleczyć? Pokaż tę ranę. Na czole. Patrz. Co? Niby miesiąc w mglistym kole krwi. Twoja rana, czerwona i sina. Powiedz mi, jaka straszna wina przyczyną? Żadna. Lekarz musi wiedzieć wprzód, nim wyleczy. Czerwona malina splamiła czoło. Musisz mi powiedzieć, kiedy to było? Wczoraj. Wczoraj rano? Tak. Daj mi ręką posłuchać uderzeń twojego serca. Czy pod zapłakaną wierzbą nie rosły maliny? Mów śmiało. Żądam od ciebie spowiedniczych zwierzeń. Czy ta malina była kiedyś białą, a tyś ją może sama zczerwieniła? Przełóż do serca ty, co cię zraniła, malinę. Odpycha ją gwałtownie. Biada tobie! Serce twoje wydało! Starcze! Tyś siostrę zabiła! Nie! Masz złoto. Jeszcze tyle troje przyniosę. Słuchaj! Za co płacisz? Nie wiem. Ta rana ciebie piekielnym zarzewiem pali! He? Pali. I... spałaś dziś? Spałam. Z tą raną? Starcze, ja nic nie wyznałam. Nic. Przeklęta. A za coś płaciła? Za twoje leki. Pogdaj rana gniła, aż cienie śmierci na całą twarz padną, a moje zioła piekł nie ukradną i bólu. Starcze, biada tobie. Pustelnik z ironią. Co ty mi grozisz, kiedy ja chorobie obmyślam leki? Czary piekieł trudzę, aby te rany zmazać z twego czoła. Chcesz? Siostrę twoją umarłą obudzę. Obudzisz? Siostra niech siostry zawoła. Umarła wstanie i te rany zmarzę. Chcesz? Gdybym miała trzy wybladłe twarze, na każdej twarzy trzy straszniejsze plamy. Wolę je nosić aż do Boga sądu, niż... Milcz, zbrodniarko! Teraz my się znamy do głębi serca. Niechaj z tego trądu legną się w mózgu gryzące robaki, w sumieniu węże. Niech kąsają wiecznie, aż umrzesz wewnątrz zgniłymi znaki okryta. Chodzić będziesz jako żywe trupy. Precz, precz, precz! Ty musisz koniecznie czekać, co Boga sądy sprawiedliwe uczynią z tobą. A coś okropnego Bóg już przeznaczył. Może jutro spełni. Może odmówi chleba powszedniego. Może ci włosy kołtunami zwełni. Może zabije niewyspowiadaną ogniem niebieskim. Biada! Jutro rano na murach zamku ujrzysz Boga palec. Ty jeszcze gorszą plamę masz wyrytą na twoim sercu niż na twoim czole. Co? Czyś ty martwa? Obudź się, kobieto! Obudź się! Słuchaj! Balladyna jak ze snu. Co to? Wyrzekłeś, że siostra moja zbudzi się? Ja wolę umrzeć. Dlaczego ty się, starcze, wściekłeś? Biada ci, biada! Ucieka. Pustelnik. Sam. Wspód dej lasów ciszy. Zbrodnia jak dzięcioł w drzewa bije suche, a cięcie noża daje takie głuche echo jak topór kata, kiedy rąbie głowy na pniaku. Bóg to wszystko słyszy, wszystko zamyka w tej okropnej trąbie, co kiedyś będzie na sąd wołać ludzi. Słychać śmiech w lesie. Wszelki duch, w lesie śmieją się szatani. Wiedźma goplaniska z diablików orszakiem śmieszy ponure dęby, a z płaczących brzus się naigrawa. Słychać odgłos łowów i psów łajania. To łowiec umarły mglistymi psami mgliste pędzi tury, błyskawicowym wichrem oślepione. Pójdę i łowy przeżegnam, niech giną na wieki wieków. Lecz to nie rozsądek sąsiedztwo diabłów mienić w nieprzyjaciół. Słychać dzwony podziemne. Cóż to? Zalane przed wiekami miasta wołają z Gopła do Boga o litość płaczem wieżowym. Może to jaki krzyżyk wieży sodomskiej między liliami widać na fali? Pójdę, nie wytrzymam. Pójdę przeżegnać miasto potępione. Może spokojne pod modlitwą starca snem cichym zaśnie w pogrobowej fali, jak potępiony człowiek, za którego dziecię się modli. Scena czwarta. Las jak poprzednio. Skierka i chochlik. Chochlik. Poleciał. Głupi jak wrona. Skierka bierze porzuconą na kamieniu koronę. Patrz! Oto starca korona. Niechaj na włosach goplany od księżycowych promyków błyska jak wianek ogników związany włosem i wlany w gniazdeczko złotych warkoczy. Patrz, nasza pani tu kroczy. Grabiec i Goplana wchodzą na scenę. Grabiec. Moja najmilsza wiedźmo, deszczowa panienko, tobie jezioro łożem, a chmura sukienką. Gdy po lesie przechodzisz, każdy kwiat i drzewo wołać by cię powinien, chodź, panno ulewo. Oraczowi by siebie mieć nad suchą niwą, a gdybym ja był kwiatkiem, gorczycą, pokrzywą albo rumiankiem, w ten czas wieczną tobie miłość przysiągłbym i w małżeńską wstąpiłbym za żyłość. Ale ja na nieszczęście nie kwiat ani ziele, człowiek mięsny, panienko, a moje piszczele skórę wychudłą podrą jak ostre nożyce, jeśli je mgłą napoję, gwiazdami nasycę, więc kłaniam uniżenie. Goplana. Biada mi, biada, dziś moja róża na pieńku opada, dziś jakiś rybak otruł złotą stynkę, pieszczotę moje, dziś miłą ptaszynkę, co mi śpiewała nocą nad jeziorem na srebrnej brzozie, chłop zabił toporem i drzewo zrąbał. Dzisiaj mnie sowito wierzbami pod Kirkora zamczyskiem obito. To prawdziwe nieszczęście. Plecy świerzbią. Ale skoro w tym zamku biją, a karmią wspaniale, gdy z odkręconych dzióbków urynien w rynsztoki płynie jasna gorzałka, więc każą wyroki, abym przystał na służbę do kuchni Kirkora. Co? Zawsze do niej, do niej. Jeszcze wczoraj widziałeś serce tej kobiety. Miły, czego żądasz? Władzy, bogactw, siły, zmienionej twarzy, chociażby kamyka, co sprawia cudem, że przed ludźmi znika człowiek, jak widmo rozpłynione we śnie. Wszystko mieć będziesz, jakże mi boleśnie czarami twoje zakupować serce. Chcesz li mieć owe skrzydlate kobierce, co noszą ludzi, gdzie myślą zażądać? Powiedz, miły, czy pragniesz wyglądać jako ów rycerz zjawiony na chmurze szyką lechitów, w złocie i lazurze od stóp do głowy? Więc od stóp do głowy miłoby mi wyglądać jak król dzwonkowy, w koronie z jabłkiem w lewej, z berłem na prawicy. Na stronie, jak się teraz wywikła wiedźma z obietnicy. Głośno. Niech mam berło, koronę, płaszcz, złote trzewiki, od stopy aż do głowy, jak pan król. Goplana. Diabliki. Lećcie u zorzy prosić purpury, pereł u róży, szafiru u chmury, u nieba błękitu, a złota u świtu. A może gdzie zawieszona na niebie tęczowa nić, to tęczę wziąć nawrzeciona. I wić, i wić, i wić. Odbiegają Skierka i Chochlik do Grabka. O jakiej zamarzysz postaci, zakreślony w czarów kole, taką moc Goplany da ci. Postać, szaty, rysy, dole. W mojej myśli dzwonkowe szastają się królowie. Goplana zakreśla koło. Stój cicho, nie wychodź z koła. Słyszysz, jak szumi puszcza wesoła? Jak po gałązkach sosen leszczyny zlatują na dół śpiewne ptaszyny? Złociste wilgi, gile, słowiki. Z nimi ciekawe słońca promyki spływają do nas przez listki drżące. Ale się wkrótce niebo zachmurzy. We mgle przelecą złote miesiące i gwiazdy blade jak tuman burzy. Z błyskawicami. Skierka i Chochlik niosą szaty i koronę. Skierka. Wszystko gotowe. Grabiec poziewa. Spać chcę. Goplana. Pochyl głowę. Zaśnij. Obudzisz się skoro. We śnie cię duchy ubiorą na marę twego marzenia. Grabiec, kładnąc się. Cudy. Dobranoc, panie Grabku. Do widzenia na tronie. Dobrej nocy, synu organisty. Polecam się pamięci i afekt strzelisty łącze. Poziewa. Cud. Zasypia. Goplana. Czuwajcie nad sennym, ja czary piekieł zamówię. Ściemnia się. Czerwone chmury przechodzą i widma otaczają Goplanę odwróconą. Okryj go płaszczem promiennym. Wdziej mu złociste obuwie. Ściemnia się zupełnie. Na głowie Goplany pokazuje się półksiężyc. Perła rosy z płaszcza kapie. Zbierz te perełki po trawie i znów przyszyj na rękawie. Król dobrodziej w dobre chrapie, na drugi bok się przewraca. Goplano, niech światło wraca, już się twój miły przetwarzył. Goplana daje znak, księżyc z jej czoła znika i światło wraca. Goplana, patrząc na śpiącego. Jaką on sobie dziwną postawę wymarzył. Grabek wstaje z ziemi, jak król dzwonkowy. Grabiec poziewając. Dzień dobry. O, piękna pogoda. Co to? Włosy na brodzie? Diabła, siwa broda. Co to znaczy? W co? Znowu przewierzgnęły biesy. Jaki płaszcz, jakie dziwne na piersiach floresy. Śniło mi się... Dali Bóg, nie wiem co się śniło. Karczma podobno, piwo z beczek się toczyło i był potop. W potopie pływam jak ryba. Sztuczka diabla. Zrobili ze mnie wieloryba, lewiatana w złocistym płaszczu, z brodą siwą. Chodź tu. No ja wiedźmo. Moje szklanne dziwo. Powiedz, kto mnie tak złotem i brodą ozdobił? Powiedz, co się zrobiło ze mnie? Król się zrobił. Grabiec sięga do głowy i znajduje koronę. A więc niech się nie odrabia to, co już zrobione. Sięgnęła ręka głowy, znalazła koronę. Cudy. Nosisz prawdziwą koronę popielów. Widzę, że służy ludziom do tych samych celów, co czapka. Kryje uszy. A to pokazuje berło drewniane. Berło twoje. Jak chcesz, miły węgorzu. Ja sobie uroję, że to berło. Niech oko rozumowi sprzyja i powie, że to berło. Skąd wy tego kija wzięli, diabliki moje? Gdy cię grabkiem zwano, grabiec ze wzgardą. Nie mów mi o tym grabku. Gdyś był wczoraj rano obywatelem lasu, wierzbą z króla drzewa Filon ułamał gałąź. I ta ręka lewa nosi tę samą korę, którą ja porastał. I ta kora jest berłem. To będę szastał tym berłem po grzbiecinach. Wielka mi szkoda, że się do nieba dostał ojciec Golibroda, wraz by oszastał długie kędziory na brodzie. Moja wiedźmo, co chodzisz jak święta po wodzie. Nie możesz ty mnie z łaski swojej brody zbawić? Nie. Basta. Jaki balwierz potrafi się wsławić na tej królewskiej brodzie. Jeszcze warto dać mi jabłko do ręki, a z dzwonkową kartą będę chodził po świecie jako ze zwierciadłem. Na jabłko królewskie skradłem chłopakom z bliskiego sioła bańkę z mydła, a dokoła tak piekło słońce, że z głową i z nogami w kryształową siadłem kulkę. Lecę, wtem banieczka moja złota na błękitnej siadła rzece i konik polny, niecnota. Kiedy pod tęczowym szkiełkiem usnąłem spokojnie w łódce, zbił ją gazowym skrzydełkiem i uciekł. A ja rozespan na niebieskiej nezabudce ocknąłem się. Diabliku, to znaczy, że jest pan głupi jak but. Bo jabłko, choć jabłko królewskie, to jabłko. Nie zaś żadne migdały niebieskie. Chochlik daje mu jabłko. Dzięki składam waszeci. Dobre. A czy winne? Kosztuje. Więc mam wszystko, co król ma. A gdzie gminne szoldry? Poddani moi, którym ja panuję. Goplana. Wszystko, co na tej ziemi moją władzę czuje. Ptaszyny, drzewa, rosy, tęcze, każdy kwiatek jest twoim. Trzeba zaraz nałożyć podatek. Słuchajcie mnie. A kodeks niech będzie wykuty w spróchniałej jakiej wierzbie. Odtąd brać w rekruty i żubry i zające i dziki i łosie. Kwiaty, jeżeli zechcą kąpać listki w rosie, niech płacą. Rosę puszczam w odkupy Żydowi, niech mi wódką zapłaci. Każdemu szpakowi kazać nie myśleć w ten czas, kiedy będzie gadał. Zabronić, aby sejmik jaskółczy usiadał na trzcinach i o sprawie politycznej sądził. Wróblów sejmy rozpędzić. Ja sam będę rządził i wieszał i nagradzał. Jaskółkom na drogę dawać paszporta, w takich opisywać nogę, dziób, ogonek i skrzydła i rodzime znaki. Odtąd nie będą dzieci swych posyłać ptaki do niemieckich zakładów, gdzie uczą papugi. Wyjęte sroki, które oddają usługi ważne mowie ojczystej. Z cudzych stron osoby, jak to kanarki, śledzić. Na obce wyroby nakładam cło. Od łokcia tęczy wyrobionej w kraju słońca, księżyca, białej lub czerwonej albo fioletowej, byleby jedwabnej, płacić po 3 złotniki, a od sztuki szwabnej płótna z białych pajęczyn... O czym gadasz, drogi? Co? Króluje, króluje. Skarb łata mu bogi. Róża płaci od pączka, od kalin kalina, a od każdego orzecha zapłaci leszczyna. Czy to pusty, czy pełny, mak od ziaren maku, nie od makówek. Głowa na mnie nie dla znaku. Zostawiam ci chochlika, skierkę. Niechaj służą, niechaj zrywają kwiaty, a strzęsioną różą osypią, kiedy zaśniesz. Bądź zdrów. Do wieczora. Będę ciebie czekała nad brzegiem jeziora. I płacząc, piosnką płaczu wabiła słowika. Odchodzi Goplana. Aż mi lżej, że ta rybia galareta znika. Hej, poddani! Do chochlika. Ty jesteś królewskim ministrem, boś głupi. Do skierki. A ty, drugi diable z oczkiem bystrem? Błaznem. Śmiesz mnie, łajdaku, aż z radości pęknę. Ministrze, gdzie mój powóz? 4 konie piękne, czarne, księżycowymi wierzgają podkowy. I wóz na ciebie czeka mefistofelowy. Ale nie mów go planie. Dlaczego? Bo ona nie chce pożyczać z piekła. Szalona! Szalona! Jeśli diabeł pożycza, bierz pod takie wozy. Oszczędzają ci butów. Do skierki. Ty będziesz wiózł z kozy? Minister Zaforysia. Teraz jechać pora. Gdzie król jedzie? Na ucztę ślubną do Kirkora. Odchodzą wszyscy. Scena 5. Sala w zamku Kirkora. Kosryn. Sam. Za pustelnika celą drzewami ukryty słyszałem tajemniczą spowiedź tej kobiety. Szczęście. Teraz panem złotej tajemnicy. Mógłbym ją z pałacowej rozkrzyczeć wieżycy. Albo mojemu panu wiernie opowiedzieć. Albo okropną powieść wyrazami cedzić. Jako piasych klepsyry w pani trwożne ucho. Aż zobaczę skarbnicę tego zamku suchą, jak czoło alaratu. Wraca Balladyna. Mogę mieć ją i skarby. Szczęśliwa godzina. Staje na stronie. Balladyna wchodzi głęboko zamyślona. O wszystkim wie ten człowiek stary. Powie drzewom. Drzewa będą rozmawiać o tym w głuche noce. Aż straszna wieść urośnie. Ach, biedneż wymyśli. Jak dzieci nierozumne cieniów się lękacie. Ten starzec słowa moje łączy, składa, zbiera i mówi: być nie może, ta kobieta młoda nie zabiła. A jeśli wie? Jeśli pewny? A któż w taką rzecz może uwierzyć jak w pacierz? Ale jeśli uwierzył? Jeśli przechodniowi zbłąkanemu opowie straszną zbrodnię pani, nim wymówi nazwisko, zlęknie się jak prostak zemsty możnego pana. A może... jeżeli dobre ma serce starzec, na końcu języka znajdzie litośną radę. Na co ludziom szkodzić? A może już zapomniał? A ja nierozsądna myślę, o czym ten starzec myśleć już poprzestał. Bo i czymże ja jestem, aby mną się ludzie zajmowali? Śledzili, chcieli gubić. Piekło. 1000 słów nie mogę zabić tego słowa. On wie. Na cóżem poszła do tego człowieka? Straciłam się. Szatańska ręka mnie zawiodła. I pomyśleć, że gdyby nie te odwiedziny, starzec by jak owe ludzi miliony, których nigdy na świecie nie spotkałam. Myśleć, że ta sama godzina trwożnych myśli pełna byłaby jak wczorajsze godziny. Bo wszakże wiele by się strachu przez jeden dzień zatarło tajemniczą ciszą. Teraz wszystko na nowo odradza się z twarzą okropniejszą. Zazdroszczę tej, co dzisiaj rano mną była. Kosryn zbliża się. Kosryn. Pani, od grafa przysłany z darami goniec na rozkazy czeka. Dary od męża? Zawołaj człowieka, niech je tu złoży. Stój, czy tobie znany ów żebrak, który mieszka w lesie? Stary? Pustelnik? Nie wiem, czemu się nawinął na myśl. Gdzie goniec z przysłane mi dary? Zapewne drogie. Gryfpan zawsze słynął szczodrobliwością i był na kształt słońca, co wszędy brzywne rozsypuje blaski. Ciekawa jestem nowej męża łaski. Zawołaj zaraz. Zawołaj tu gońca. Kosryn odchodzi. Gdyby te dary... Gdyby nie przerażona myśl... Na co było pytać się Kosryna o tego starca? Wchodzi Kosryn i Gralon. Gralon. Przeze mnie, Gralona, Kirkor pozdrawia. Zdrów? Zdrów, jak malina. Czy mąż ci kazał taką osłodzoną przynieść odpowiedź? Graf dał polecenie, abym tę skrzynię z pieczęcią czerwoną przyniósł do zamku i nakazał żenie tobie, grafini, abyś nie ruszała pieczęci jego ni kłódek u wieka, aż sam powróci. Bogdajbym skonała, jeśli rozumiem głos tego człowieka. Powtórz. Graf Kirkor. Wiem, ale dlaczego skrzynię okutą i przysłaną w darze kazał mi chować aż do dnia sądnego, zamkniętą? Mówił pan, bo ja tak każę. Nic więcej. Głupcze! Twoją głowę ciasną nosisz na karku w skorupie blaszanej, aby w niej wróble, jak w dziurawym garnku, gniazda winęły. Skrzyni okowanej nie ruszać? Ha! W Kirkora podarku widzę nieufność, nie zaś wierną miłość. Ty podły chłopie. Do Gralona. Choć długa zażyłość łączy cię z panem, nie miałbyś odwagi ruszyć tej skrzyni? Bo ty chłosty, plagi czujesz na grzbiecie, ale ja, małżonka, jeżeli zechcę... Gdyby mi szepnęła mucha, gdyby cichego skowronka głosek podszepnął, otwórz, a od dzieła szatan odpędził ognistymi skrzydły, to wiesz ty, podły służalcze obrzydły, że wola moja... Kosryn. Grafini... Ty może chcesz przypominać, że mój mąż ma prawo. Więc niech doświadcza. Co mi tam? Mój Boże, gdybym ja była jak inne ciekawą, to... Ale wy mnie nie znacie. Przysięgam. Ja tak trwożliwa, że nawet w ogrodzie po jabłko z drzewa upadłe nie sięgam. Jeśli mąż zechce, o chlebie i wodzie żyć będę. Zawsze wesoła, jak wrona na cudzym płocie. A nim teraz w złości. Masz, stary. Do Gralona. Oto złotówka czerwona. Weź ją i przepij albo przegraj w kości. I goń za panem. Powiedz, że go czekam z niecierpliwością, że łzy po nim ronię, że jedwabnymi złotymi wywlekam szarfę dla niego. Gdzieżeś ty, Gralonie? Odjechał pana? W nadgoplańskim Boże. Nie zatrzymywał się nigdzie po drodze? U pustelnika stanął w celi. Boże, u pustelnika. Mów, ja ci nagrodzę za każde słowo garścią złota, ale chcę wiedzieć wszystko, rozumiesz? Wspaniale nagrodzę ciebie, ale mów otwarcie. Choćby co było okropnego, powiedz. W Boże, przez głucho zarosły manowiec, pan jechał przodem na koniu lamparcie, a my, gęsiora, jechali za panem. Wtem... Nagle pański koń dał w górę słupa, jakby się spotkał z ognistym szatanem, a pan graf z konia rzekł: czuć w lesie trupa. Balladyna z przerażeniem. I z konia zsiadł i... Krzyknął. Za mną służba i pieszo z mieczem pod wierzbę poskoczył. Na mchu trup leżał, a piersi mu toczył wianek żelaznych gadzin. To wróżba naszej wyprawy, rzekł graf. Oto leży przed nami ścierwo zabitego Tura. Balladyna oddychając. Ach. Dobra wróżba dla mężnych rycerzy, mówił graf Kirkor. My krzyknęli hurra! I... znowu na koń. Kosryn. Mówiłeś, Gralonie, że trup pod wierzbą, a na białym łonie trupa żelazne leżały gadziny. Na ścierwie Tura, nieszczęśliwa łania, to był Tur samiec. Gdzie wierzba się kłania? Ponad strumieniem? Gdzie rosną maliny? Wszak tak. Tak, panie. Blisko starca chaty? Tak. I ty mówisz, że Tur rosochaty leżał pod wierzbą? Tak. Przysiąż. Dlaczego? Bo ja przysięgnę na szatana złego, że nie Tur, ale broń kłamstwa żelazem. Do Balladyny dobywając miecza. Tego człowieka trzeba zabić. Balladyna z pomieszaniem. Trzeba. Kosryn napadając. Broń się. Gralon broniąc się. Co znaczy? Biją się. Balladyna zdejmuje miecz ze ściany i zachodząc z tyłu zabija Gralona. Masz. Jasne nieba. Zbrodnia. Kona. Kosryn. Grafini. Napadliśmy razem na tego starca. Czy wiesz, co to znaczy? Wiem. O mój Boże! Ja biorę połowę twojego strachu, tajemnic, rozpaczy. Co teraz robić, Kostrynie? Mieć głowę. Koniec aktu trzeciego. Akt czwarty. Sala w zamku Kirkora. Uczta. Przez okno widać błyskawice. Grabiec ubrany jak król siedzi na pierwszym miejscu. Balladyna, Kosryn, szlachta, służba zamkowa. Chochlik i Skierka stoją za krzesłem grabka. Jeden ze szlachty. Zdrowia jasnego króla. Grabiec do Chochlika. Podziękuj, ministrze. Chochlik ze śmiesznym gestem. Król dziękuję. Mój błaźnie... Każ, niech pieczomistrze przynoszą nowe danie. Już kuchta zamkowy nie ma nic na półmisek prócz cielęcej głowy, lecz ta niedopieczona na królewskim karku. Widziałem dwa chodzące pawia na folwarku. Upiec je i dać na stół. Ja poczekam na nie. Kosryn. Służba, przed jasnym królem na ostatnie danie postawcie złotnikami napełnioną tacę. Grabiec. Biorąc z tacy złotniki... Rozdaje Chochlikowi Skierce, a potem napełnia kieszenie. Ministrze, za rok usług z góry ci zapłacę. A nie drżyj tak poddanych tobie. Tobie, miły błaźnie, za 1000 żartów, złotnik, spraw nam śmiechu łaźnie. Sobie także za ciężkie płacę, panowanie. A to, da mi schowajcie jutro na śniadanie. Balladyna. Honor to dla mnie, że gość tak dostojny raczył nawiedzić mój zamek i stoły. Pijcie, panowie. Do Kostryna, który ją za rękę ściska. Mówi cicho. Chłopcze, siedź spokojny. Na Boga patrzą. Odgadną, zginiemy. Do innych. Pijcie, panowie. Panie chrząszcz z Jemioły, pij waść. Dlaczego pan Gryf siedzi niemy? Proszę wynaleźć wesołą rozmowę. Pierwszy ze szlachty. Mówmy o herbach. Grabiec. Ja mam w herbie króla. Złote trzewiki, koronę i głowę. Ja mam 2 trzaski. Drugi ze szlachty. A ja mam pół ula. A ty? Grafini? Ja? Kosryn. Pani, wszak byłaś... księżniczką możnej Trybizonty. Grabiec. Proszę, najświętsza panno, co ty narobiłaś książąt na ziemi? Miałaś aśćka grosze? Ja? Wspomnienie. Wuj nielitościwy wygnał mnie z państwa, zagrabił dzielnicę. Przez niego bracia moi, królewice, zamordowani. Proszę, co za dziwy, kto by uwierzył? Imierz odmawiacie wiary? Nie proszę o pożałowanie. A, ja szczęśliwsza, ja uniosłam życie. Lecz matka moja, matkę moją, panie, zamurowano w pałacu Framudze. Biedna starszyzna. Ale ja was nudzę opowiadaniem tego, co mnie boli. Proszę pić, proszę. Gdzie krajczy, pod stoli, niech daje wina. Wy czardo olewajcie, bądźcie weseli. Głos sługi za kulisą. Stój, matko! Głos wdowy za kulisą. Puszczajcie! Balladyna. Gdzie ja się skryję? Wdowa upada, przebijając się przez służbę i staje śród sali, dygając pomieszana. Kłaniam pięknie, moi rycerze. Córko, to się nie godzi zapomnieć o mnie. Co się babie roi? Co to za stara kobieta? Wy młodzi hulacie. Dobrze, ale też o matce warto pomyśleć. A to mnie jak w klatce zamknięto. Stara czeka, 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 ani przysłała kawałeczka chleba. A to głód, córko, a przynajmniej mleka kropelkę dajcie. Wszak tu manna z nieba padać się nie będzie dla biednej staruszki. Co to się znaczy? To jakaś szalona. A daj mi, córko, te złote dzbanuszki. Matce się pić chce. Czemu tu wpuszczona ta stara? Kosryn. Wziąć ją. Idź z Bogiem. Mój królu, to obłąkana. Wdowa do Balladyny. A powiedz, matulu, do twojej matki, nie nazywaj stara, stara, ta stara. Wziąć ją, wyprowadzić. Grabiec. Jaka to chłopska maszkara. Dajcie jej pokój. Trzeba ją posadzić z nami do stołu. Wdowa. To mi to... Pan dobry, widzicie? Dajcie ławkę. Niech usiędę. Tak, tak, tak trzeba. Mój rycerzu chrobry. Czcić starą matkę. Czy to ja uprzędę piękniejszą sobie suknię z pajęczyny? To wina mojej kwoczki Balladyny, że ja w łachmanach, rada czy nie rada, niech się nie dziwi żaden z was akanów, że... Ot, pokazując na suknię, nie złoto, lecz kilka łachmanów ze starych kości na proszek opada. Proszę wybaczyć córce mojej. Piekło, jak tu wpuszczono tę żebraczkę wściekłą. Powiedz, jak weszłaś do złotych pokoi? Ja ciebie nie znam. Święci anieli! Nie znasz? Ty matki nie znasz? Matki twojej! Grabiec. Uszy królewskie weseli taki rozchowor. Powtórz, córko, śmielej. Ty matki nie znasz. Twojej własnej matki. Czy wy ją znacie, panowie? Powiedzcie, co to za wiedźma? Świećcie mi, świećcie, niebieskie gwiazdy. Wy mi bądźcie świadki, jeśli z was który ojcem. Ty, jędzo, okropnico, córko, to ja ciebie nie znam. Balladyna do Kosryna. Każ, niech ją zawrota przepędzą. Szczeka za głośno. Urodziłam z siebie trumnę dla siebie. Boże, Boże. Mój Boże! Służalce na znak dany przez Kosryna chwytają za ręce. Puszczajcie! Córko! Niech pomyśli! Córko! Córko, pomyśl! Ale tam na dworze ciemno. Deszcz pada, a piorun pod chmurką czeka na siwy mój włos, by uderzył. Patrzaj przez okno! Grom nie będzie wierzył, jak mnie zobaczy samą w taką burzę. Że ja nie jestem jaką zabójczynią, co się po nocy błąka. Ciągnął ją na znak gniewliwy Balladyny. Powiem chmurze, niech bije w zamek gromem. Nie targajcie, ja pójdę sama. Świat teraz pustynią dla starej matki. Chleba kawał dajcie. Bodajcie chleb ten zadławił! Zadławił! Nie targajcie, bo i tak podarta sukierka moja. Wiatr się będzie bawił z łachmanem starej matki. To czarta córka nie moja, nie moja, nie moja. Wychodzi, wyprowadzona przez służbę. Balladyna po długim milczeniu. Czemuście smutni? Wszak pod uczty koniec ludzie szczebiocą, co język przyniesie. A wy milczycie jak w zamczysku zbója? Słychać tentent. Co to za tentent? Sługa. Przybył grafa Goniec. Balladyna. Niech wejdzie. Goniec wchodzi. Jakie od męża nowiny? Pan graf pozdrawia. A kiedy z powrotem? Burza go w bliskim zaskoczyła lesie. Konie ognistym przerażone grzmotem grzęzły po bagnach. Sosny się jak trzciny gięły z okropnym hukiem i łaskotem. Nie można było dotrzeć do zamczyska i pan graf czeka w pustelnika celi. Aż się ta burza wygrzmi i wybłyska. Co żeście z panem nowego widzieli? Pan graf pomyślnej dokonał wyprawy. Zaledwieśmy wjechali w gnieznieńskie ulice. Koło Czerwonej Bramy spotkaliśmy orszak rycerzy uzbrojonych. Na ich czele Popiel jechał konno. Koń go dumny piął się nieraz i zawieszał w powietrzu żelazne kopyta nad głowami pokornie klęczącego ludu. Wtem Kirkor. Któż by myślał? Kirkor samo trzeci chwyta dłonią koniowi królewskiemu cugle krzycząc: srogi tyranie, trzema zabójstwami doszedłeś aż do tronu. Idź w piekło. To mówiąc mieczem rozciął przyłbicę ukoronowaną i za szaty chwyciwszy podniósł, wstrząsnął trupa i ludowi pokazał. Lud zrazu oniemiał. Potem w niebo ogromny uderzyło krzykiem. Nie można było wiedzieć, pochwalał czy ganił. Nagle się cały ku nam rzucił szumną falą. Chwila, a już nas jako trzy maleńkie mrówki zalał, strzaskał, zdruzgotał. Kirkor jedną ręką trzymał trupa, a drugą swój miecz zakrwawiony. My zaś jego rycerze, pełniąc rozkazanie, mieczów nie dobywali. Wtem tłok ludu jako bałwan rzucony wiatrem zniżył się kolanem przed olbrzymią postawą Kirkora i wołał: niech żyje ludu mściciel! Kirkor król, niech żyje. Co mówisz? Kirkor królem? Racz końca wysłuchać. Gdy lud głosił go panem, Kirkor miecz błękitny w trupiej ocierał szacie. Widać, że głęboko dumał, jakimi słowy myśl wyrazić zdoła. Na koniec rzekł: lachy, ja, nieznany rycerz, nie mogę przesławnemu władać narodowi. Com uczynił, czyniłem nie dla wyniesienia głowy mojej. Czyniłem to dla szczęścia ludu. Jam stworzony do ciszy wiejskiej i prostoty. Dla mnie za ciężką nawet była godność grafa i zniżyłem ją szczeblem, pojąwszy w małżeństwo zamiast jakiej królewny ubogą chłopiankę. Ona zamiast herbowych znaków połączyła z herby moimi dzbanek pełny malin. Ona niepodobna królowej, ani państwa pany zechcą chłopianki dzieciom na przyszłość podlegać. Niegodne kłamstwo! Kłamstwo to kłamstwo! I dalej Kirkor tak rzecz prowadził. Ogłoście, po kraju, bez królewie. A kto się na zamku pokaże uwieńczony prawdziwą koroną popielów. Koroną, w której znany brylant żmije oko, między dwoma rubin na trzech perłach leży. Tego królem obierzcie. Lud zgodnym okrzykiem przyzwolił na tę mowę i osierocony czeka, aż się ukaże król, dziedzic korony. Grabiec, na którego wszyscy patrzą. Czemu ci ludzie patrzą na mnie jak gawrony? Szlachta. Klękajmy wszyscy przed tym ukoronowanym on królem. Co? Jak królem? Gdybym nie był pijanym, upiłbym się z radości. Los, głupi jak rura, wyskoczyłbym ze skóry, gdyby moja skóra nie była teraz skórą królewską. Żyj długo! 100 lat! 100 lat żyć będę. Wziąłem skórę drugą, jak wąż, panowie. Mam oko z brylanta. Puściłbym się po fali z grafinią kuranta, gdyby nie godność, prawda? Która siedzieć każe. Tak się w mój tron złocisty królowaniem wrażę, że nie oderwą ludzie od tronu człowieka. Proszę, co za dziw! Balladyna do Kostryna. Słyszysz, jak burza się wścieka? Dzwonią deszczowe rynny. W tej okropnej burzy słyszę głosy płaczące. To krzyk nocnych stróży. Nie, to są jakieś głosy inne. Jęk ze świata umarłych. Lej mi wina. Wszystko tak się splata, że chyba się powiesić. Grabiec. Teraz po obiedzie trzeba wymyślić wesołą zabawę. Każcie tu wpuścić kuchenne niedźwiedzie, co kręcą rożnem, niech tańczą. Jeden ze sług. Kulawę. Pan Graf podstrzelił je. Grabiec do chochlika. Więc ty, ministrze, weź moje berło wierzbowe i na nim graj, jak na dudzie, a zatykaj bystrze dziurki palcami, jeśli pomysł nowy, dążący prosto ku uszczęśliwieniu przyszłych poddanych. Wypsnie ci się z głowy przez głupie wrota. Słuchajcie w milczeniu. Graj. Co grać, panie? Kładź palce na dziury. Te berło z mojej wykręcone skóry. Wie, co ja lubię. Graj! Ja do wtóru zawołam echa ciemnego boru, co rzecz widziały. Chochlik gra na flecie smutną pieśń wiejską, a zmieszane głosy w powietrzu poczynają śpiewać. Śpiew. Obie kocha pan, obie wzięły dzban. Która więcej malin zbierze, te za żonę pan wybierze. Ha, ha. Pieśń pięknie jak echo. Co to się znaczy? Kto śpiewał i taką pieśń skończył śmiechem? Kosryn. To przywidzenie. Ktoś śpiewał. Do chochlika. Proszę, graj. Do Kostryna na stronie. A ty, Kostrynie, patrz w twarze ludzi. A jeśli dostrzeżesz, z których ust wyjdzie pieśń, powiedz. Obmyślę, co z tym człowiekiem stanie się. Do chochlika. Dudarzu, zagraj mi jeszcze wieśniaczą balladę i obudź echa wiszące nade mną w kopule sali. Objaśnić pochodnie. Chochlik gra. Śpiew duchów. Tobie szatan stróż włożył w rękę nóż. Siostra twoja rwie maliny, a ty, nóż twój siny poczerwieniał krwią. Pieśń kończy się echowymi jękami. Kosryn. Przestań. Grafini mdleje. Nie, ja żywa. Śpiewajcie. Jeszcze. Objaśnić pochodnie. Chochlik gra. Śpiew duchów. Na twej czarnej brwi niby kropla krwi, kto wie z jakiej to przyczyny. Od maliny lub kaliny. Może. Pieśń kończy się echem. Balladyna daje znak ręką. Dalej. Jeden z panów. Co znaczy takie obłąkanie w oczach grafini? Czy prosta piosenka, którą wieśniacy przy grabionym sianie nucą na fletniach, tak ją biedną nęka? Dalej. Obudźcie tę biedną kobietę bladą. Ona zasnęła i śpi z otwartymi oczyma. Kosryn do nieruchomej balladyny. Pani, rozkaż niech ją kładą w gorące łoże, z kościoła jak drewno. Grom bije głośny, balladyna budzi się. Co ze mną było? Jakie okropnymi sny przerażona. Do Kostryna. Słuchaj ty, ja pewno gadałam we śnie. Czy we śnie gadałam? Nie. Bogu dzięki. Ale gdy ja spałam, wyście musieli rozpowiadać głośno o czym okropnym. Do gości. Proszę, pijcie. Widzę, że lepiej zrobię usiadłszy za krosno niż przy pucharach. Grabiec budząc się. Przepraszam, panowie. Biesiadnicy. Za co? Przepraszam i bardzo się wstydzę, że byłem zasnął. Piję. Zamku pana zdrowie. Biesiadnicy. Zdrowie Kirkora. Poczciwy, poczciwy. Zamiast panować woli jeść maliny. Kaszcień jaki leśnik lub myśliwy pójdzie do oboru i malin przyniesie. Balladyna. Straszne zachcenie. W podzamkowym lesie muszą być słodkie maliny i duże. I smakowite, skoro Kirkor woli dzban takich malin niż meszty papurze i płaszcz królewski. Każ, niech nam pod soli malin dzban poda na pokosztowanie. Odwagi! Nic się gorszego nie stanie. Słyszałam echa grobowych rozwalin. Ujrzę, czy więcej prócz słów, co wyrzucą wzruszone groby. Malin, dajcie malin! Pokazuje się cień biały Aliny z dzbankiem malin na głowie. Czułam cię dawno w powietrzu, a teraz widzę, jak błyszczą oczy twoje biała. Ja się nie lękam, widzisz? Ale ty się nie zbliżaj do mnie. Pierwszy ze szlachty. O czym ona gada? Mów ze mną przez stół. Niech mi jaki człowiek da rękę. Ja się boję. Czy słyszycie, jak ząb jej dzwoni o ząb z przerażenia? Idź, potępiona! Odnieś skąd przyniosłaś ten dzban pełny czegoś, co się rusza, jak to, co w grobie, czy powieszonego na zamku wieży przed latami trupa cień padł do sali i stoi na nogach, nie oddychając. Precz, widmo białe zarżniętej! Cień znika. Jaka woń malin. Czujecie? Drugi ze szlachty. Powietrze pełne malin. Balladyna padając. Umieram. Kosryn. Wody, hej wody. Ja szaty rozdzieram. Wlejcie tu na pierś. Niech służebne wnidą. Wchodzą kobiety. Wynieście panią. Wynoszą Balladynę. Reszcie wstać od stołu. Pochodnie gasną, napełnia ohydą ten stół splamiony, resztki chleba, wołu. Czy chcecie rzucać ogryzione koście wzajem na siebie, jak czynią Duńczycy? Proszę do komnat, wy stoły wynoście, wy z pochodniami poprzedzajcie króla, gdzie dlań usłano w pobocznej wieżycy łoże puchowe. Jutro się rozhula zamek i będzie wesoły jak wczoraj, lecz na dziś dosyć. Panowie... Spać pora. Proszę porzucać puchary i ławy, jak ciężko lachy odpędzić od strawy i od napoju wiszą by pijawki. Na uszach dzbanka przy muzyce czkawki. Podczas tej mowy wynoszą stoły. Grabiec wyprowadzany przez służbę z pochodniami. Za nim wszyscy biesiadnicy i Kosryn wychodzi ostatni. Scena druga. Las przed celą pustelnika. Burza trwa. Pustelnik i Kirkor. Kirkor, chroń się, starcze. Do celi burza tobie z głowy okradnie siwe włosy. Ludzie i zdarzenia kradną. Złodziej płaszcz zedrze, a nędza koszulę. Trzeba wszystkiemu zbrojną ręką się opierać. Lecz smucisz się za wcześnie. Bo ja ci przysięgam, że zginę lub skradzioną koronę odzyskam. Oto choć bliski domu, mógłbym za godzinę z ust żony pocałunków 1000 wziąć na drogę i napić się jak ptaszek w różanym kielichu, dziobiąc rosy perełki. Wolę tej rozkoszy zaniechać, a do Gniezna, zaleciawszy nocą, lud zebrać i obwieścić wszystkiemu gminowi, jakoś ty, dziedzic prawy, bezecną kradzieżą dobra tego postradał. Potem zaś trębaczą każe głosić po kraju i mieście, że kto się o tronę Lachów zgłaszając pojawi na zamek uwieńczony prawdziwą koroną Popielów. Temu ja fałsz zarzucam, takiemu na czole mieczem wypiszę słowo zasłużone. Złodziej. Módl się więc za mnie, starcze, aby mi Bóg żywy dał zwyciężyć na szrankach. I czekaj z powrotem. Niech cię Bóg błogosławi. Kirkor klaszcze. Wchodzi żołnierz. Wsiadać na koń. Lotem trzeba spieszyć do Gniezna. Rycerz wychodzi. Słuchaj, ja ci radzę, wróć do zamku, odpocznij. Po dalszej rozwadze obaczysz, co przedsięwziąć. Ja, starczy, leniwy, dzisiaj odrobić chcę całą pańszczyznę, a odrobiwszy całą, żyć szczęśliwy z drogą małżonką. Całą ci ojczyznę włożę na barki, a gdy będziesz dźwigał rzeczy i ludzi, to ja się zakopię w zamku spokojny. Niechby mi dościgał sąd owocowy, niechbym małe chłopie, dzieciątko moje na rękach kołysał, oto się modlę. Ty mi zaś co roku stronu do chaty listy będziesz pisał. Niechaj raz na rok spadnie mi z obłoku biały gołąbek i pod skrzydełkami przyniesie powieść pełną tych wielkości, co budzą uśmiech i sen pod lipami dają smaczniejszy. Król mi pozazdrości żony i dziecka i lipy i chłodu i snów pod lipą i złotego miodu. Żegnaj mi, żegnaj. Nim słońce zaświeci, będę w stolicy. Hop, hop, na koń, dzieci. Kirkor wychodzi, słychać tętent oddalających się. Pustelnik sam. O Boże, Boże, wolę niech do Gniezna wraca, niżby miał do tych piersi szlachetnych przycisnąć krwawą swoją małżonkę. Bogdaj byś ty nigdy nie zdał, Kirkorze, z jakiej matki się urodzą dzieci twoje. Bogdaj by za pierwszą nagrodę Bóg uczynił cię wdowcem, nim ojcem uczyni. Słychać głos wdowy. Wdowa za sceną. Biedna ja, biedna. Co to za wołanie, tak pełne płaczu. O, biedna ja, biedna. Wdowa wchodzi jak ślepa, szukając drogi pod ręką. Jakaś kobieta, jak łachman w łachmanie, w noc tak okropną ślepa, sama jedna. Do wdowy. Skąd, moja matko? Matko? Na Boga, tak nie nazywaj, córko niegodziwa. Matka? Psia matka. Skąd idziesz, uboga? Ja nie uboga, siwa, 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 jak gołąbeczek. Nie wiesz, co się stało? Grafini, moja córka, wielka pani, a ja na wietrze z głową taką białą, mówię pioruną. Bijcie, bijcie we mnie i nie chcą słuchać. A w zamku zebrani pijaki sobie winszują wzajemnie, że córka moja pije, wielka pani. Czy ty rozumiesz? Ma zamek i wieżę. Grafini. Jak się córka twoja zowie? Zowie się córką. Ale ja nie wierzę, żeby ona miała oczy w głowie. Oczy, co płaczą. W taką zawieruchę, w takie pioruny. Na deszcz wygnać matkę, co ją karmiła, co piersi ma suche, starością suche, a włos taki biały, jak co świętego. Chodź pod moją chatkę, ty drżysz od zimna, chodź. I zamek cały do niej należy, wielki jak pół świata. Widzisz, grafini? Chodź. Tu będę czekać. Czy córka moja wie, gdzie moja chata? A kto wie, może jak pies zacznie szczekać na jaki łachman, to wspomni o matce i każe szukać po świecie. Być może, wszak Bóg ma litość. Chodź, przepłaczesz w chatce tę noc burzliwą, a gdy błysną zorze, ja cię powiodę do wielkiego króla. Do nóg się rzucisz, błagając o litość, i powiem jemu. Ja, biedna matula, do nóg się rzucam. Klęka. Królu, złoty panie, każ córce, która ma złota obfitość, Niechaj mnie kocha. Wstaje. A król stronu wstanie i zaprowadzi mnie do serca córki. Płacze. Wiesz ty, za szkaplerza sznurki wieszałem się na sośnie skrzypiącej za garło. Drzewo się ułamało. Głupia ślepa wybrałaś gałązkę umarłą. Gałązkę, córkę drzewa. Żelazna gadzino. Nie zlitowałaś się ty, matki wdowy, a ja by żyła chleba okruszyną w twoich pałacach. Niechby twoja ręka, sypiąc gołąbką w trawę żer perłowy, nie odganiała od pszenicy ziarenka skłodniałej matki. Wygnać w las, na burze, wypędzić matkę. Upadłam w kałużę i grom czerwony wyjadł z powiek oczy, wyjadł do szczętu. Oślepłaś? Mózg toczy okropna ciemność. Miałam przed wieczorem tyle światłości, że mogłam zaborem rozróżnić białe słońce od księżyca. A teraz... Błyska. Jak to? I ta błyskawica nie świeci tobie? Wzrok ludzi nie strzeże od Boga ręki. Co mi dziś po wzroku? A wiesz ty... Wiesz ty, że ja teraz wierzę, a nie wierzyłam dawniej, że co roku ptaszki jaskółki nim pójdą za morze. Stare, zgrzybniałe, biedne matki. Duszą. Tak. Ludzie prawdę mówić muszą. Żebrząc po świecie piosenkę ułożę. Groszową piosenkę o jaskółkach czarnych, co duszą matki. Proszę, w ptaszkach marnych taka nielitość. Wygnać matkę starą, głodną, na cztery wichry targające za siwe włosy. Poczciwych tysiące padają na tym świecie złych ofiarą. Gdybym ja ciebie wziął za nieszczęść świadka, to i ty matka, i ty także matka. Nie pójdę z tobą, bo się będziemy kłócić o piękność imion naszych córek. Moja... Gdybyś ty mnie z grobu chciał odcucić, wołaj Balladyna. Pójdę szukać zdroja i pić jak wróble, zadzierając główkę do Pana Boga. Dzięki mu dał wody. Śpiewam mrucząc. Stara miała jedną chrówkę i chacinę i ogrody i dwie córki. Odchodzi w las. Pustelnik. Po kraju całym szukać każe tej matki. I okropny sąd wydam na dziecko. Odchodzi do celi. Scena trzecia. Noc. Błyska. Sala bez światła w zamku Kirkora. Skierka i Chochlik wychodzą z drzwi, którymi wyprowadzono po uczcie Grabka. Skierka. Nasz pan usnął tam na wieży i śpi głęboko. Ja lecę, nim się ta burza uśmierzy, kąpać się w błyskawicach. Ja wyprawiam hece w stajni, gdzie nad wrotami nie przybito sroki. Czy wiesz, że na tej wieży puchacz jednooki zaprosił mnie na ucztę? Będzie patrzał krzywo, jeśli pogardzę udem zadziobanej myszy. Ja matkę bociana siwą lecę nakarmić. Nie słyszy na prawe ucho i ślepa. Wczoraj od chłopskiego cepa uratowały mnie Bogę. Polecę, czekać nie mogę. W taką burzę biedna stara może z przestrachu umarła. Co to za stuk? To burza drzwi zawarła. Cii, ktoś idzie. Jakaś mara w bieli. Przez okno wylecę. Wylatuje przez okno. Zanim na koniach w zamku wyprawować hece. Wylatuje. Scena czwarta. Sala taż sama. Balladyna sama wchodzi w nocnym ubiorze z nożem w ręku. Nie mogłam spać. Nóż leżał przy mnie. Wzięłam. W koszuli. Wstyd. Gdyby cię kto zobaczył w koszuli z nożem w ręku. Jak tu ciemno. Idzie ku wieży. C jakiś szmer? Wiatr mi zgasił świecę. To przywidzenie. Nic nie słychać. Zamek cały głęboko śpi. Lecz jeśli śpi ten człowiek z otwartą tak powieką, to co? To co? Jeżeli dziś nie zrobię rzeczy, jutro żałować będę. Wiem, żałować będę. Wiatr zamknął za mną drzwi, a ja myślałam, że jaki ciemny duch zamykał za mną. I dotąd nie spojrzałam w tamtą stronę. Jakbym się bała spotkać z czym okropnym. Ogląda się. A widzisz? Nie ma nic. Nic nie ma. Ciemne powietrze, mgła. Żadnych nie widać mar. Błyska. Wszelki duch Boga chwali. Jaka to była błyskawica czerwona. Jak wszystkie ściany widziałam białe. Nie słychać nic. Spiesz się, lecz jeśli żar błyskawic lunie na moją twarz, gdy będę z nożem stała nad nim, to co? Ogień pokaże tobie miejsce, gdzie masz uderzyć. O, błyskawice, stwórzcie czerwony dzień na łonie nocy. Bądźcie mojego czynu słońcem. Idę. Wychodzi na wieżę. Scena piąta. Sala taż sama. Kosryn. Wchodzi zbrojno zdobytym mieczem. Drzwi otworzone. Teraz mnie, Fortuno, prowadź i pomóż ze złotego cielca, jak Jazonowi złote obciąć runo. A ja przysięgam, że choć syn wisielca, będę na tronie jak syn książęcy. Dziś sługą gorszych, jutro pan tysięcy lepszych ode mnie. Puchacz huczy na wieży zamku. Idźmy na drabinę. Wszystko gotowe. Mam pęk cały kluczy od bram zamkowych. Płachtami obwinę konia podkowy i z ową koroną w pochmurnej nocy jak duch czarny zginę. A co nad wszystko? Z cudzołożną żoną rozbrat na wieki. Szatanie, prowadź. Chcę iść na wieżę i we drzwiach spotyka się z powracającą Balladyną. Kto to? Cofa się z przestrachem. Ja. Sama? W ciemnościach? Co znaczy? Słyszałem jakiś jęk. Szedłem ratować. Przynieś mi światła. Niech światło zobaczy, jak ja okropnie muszę być czerwona. Skończyłam. Kogo ty ratować chciałeś? Już zdaje mi się, że ta burza kona. Ustało błyskać. To i ty słyszałeś ten jęk okropny? Aż tu było słychać? To dziwnie. Kiedy przestawał oddychać, raz westchnął. Idź ty po światło, Kostrynie. Idź na dół. Kosryn wychodzi. Dziwnie krew pachnie ode mnie. Stało się. Stało. Teraz nadaremnie żałować rzeczy. Stało się. Przeminie. Z nas wszystkich kiedyś będą takie trupy. Świecy! Mój cały zamek zabłysk świecy! Kosryn wchodzi bez światła. Wszystko śpi w naszej ceglanej fortecy. Nawet zagasły latarniowe słupy przy bramie zamku. Czy służbę rozbudzić? Nie budź nikogo. Musiałam zabrudzić ręce po łokieć. Dziwną pachnę wonią. Wzięłaś koronę? Nie, stój. Pójdę po nią. Ja się nie lękam. Wiem, gdzie stoi łoże. Wychodzi Balladyna na wieżę. Straszna odwaga. Omal tobie, Boże, nie podziękuję, że mi ona kradnie czyn ten okropny. Chciałbym na jej czole zobaczyć, jaką barwą lwica bladnie. Balladyna wraca bez korony. Próżno w ciemnościach macałam po stole. Ten stół miał jakieś rysy zimnej twarzy. Może to nie był stół. Ty stój na straży i ja pójdę szukać. Stój. Nie, idź. Wszak ja się nie lękam siebie. Nawet nie żałuję. Kosryn wychodzi na wieżę. Ja wiem, że zwykle lachom żal po czasie zawraca głowy i sen cichy truje. Może się teraz trup czerwony snuje przed ludzi śpiącymi oczyma, a oni przez sen żegnają krzyżem cichą marę. Schodzi po wschodach, jak te szczeble stare trzeszczą. Do Kostryna, który wchodzi z koroną. Znalazłeś... Ty coś trzymasz w dłoni? Kostryn ponuro. Tak. Daj. Nie zbliżaj się do mnie, bo będę wołać ratunku od ludzi. Stój tam. Co znaczy? Mówisz nieprzytomnie. Stój tam, bo krzyknę. Zamek się obudzi. Stój tam z daleka, aż w tobie przeminie ta myśl. W powietrzu ją czuć. O, Kostrynie, chciałeś mnie zabić. Serce twoje biło głośno, jak moje bije, gdy zarzynam. Jeślim to myślał, na wieki przeklinam ów zakąt mózgu, gdzie się urodziło szalone dziecko. Chodź tam do komnaty, a namówimy się po cichu razem, co jutro czynić. Rozwidnia się trochę. Doniosły mi czaty, że Kirkor wrócił do Gniezna, żelazem grożąc takiemu, co by się z koroną o tron upomniał. To nic. Będę miała ludzi i miecze. A za moją stroną będzie ta tłuszcza ludzi, omal cała karmiona w zamku. Kirkor nie poskromi złotego deszczu. Nic, to na dworze wróble świegocą. Jak to? Już dzień? Boże, jaka biała światłość. Mdło mi. Idź. Prześpij szarą godzinę poranku. Ja sam obudzę, gdy słońce zaświeci. Staniesz w rycerzu uzbrojonych w janku. Jakoś to będzie, wojsko nam się skleci. Daj klucz do skarbu. Będę mierzył garcem przekupne złoto. Skończ także ze starcem, co mieszka w celi. A nas tylko dwoje będzie wiedziało. Ty, ciężarna, troje. Jak to? I dziecko noszone w żywocie będzie wiedziało? Idź. W biednej istocie nieurodzonej taka tajemnica. Ty się naigrawasz? Jeśli by tak było, jak ty powiadasz, czyja szalenica porodzić żywe? Lecz nie. Będzie żyło. Dziecko nic nie wie. Niechaj moja lwica spać się położy i zbudzi się świeża do nowych czynów. W przyłbicy rycerza. Wychodzą. Koniec aktu 4. Akt 5. Scena 1. Poranek na leśnej łące. Skierka i Chochlik. Skierka. Jak po burzy ranek świeży. Byłem u matki Bociana i nakarmiłem. Ja na zamku wieży ucztowałem u sowy. Gdzie pani Goplana? Znów polecę po rozłogach. Polecę łąką i borem. Kwiatki postawię na nogach. Rozczeszę żyto na grzędzie. Zatrzymam się nad jeziorem. Zawołam. Labu! Labusie! I dwa goplany łabędzie po wód błękitnym obrusie przypłyną do mnie z ajeru. Garsteczką złotego żeru śnieżne ptaszęta przysypie. I znów lecę pod leszczynę, gdzie łania goplany szczypie błyszczącą deszczem krzewinę. I tęczę nad nią zawieszę, i róże nad nią rozwinę. I znowu dalej pospieszę, na skrzydłach babki konika. Przypływa tuman mgły rannej, oświecony tęczą. Spod bramy kolorów wychodzi Goplana. Chodźcie mnie uścisnąć, aniołki, bo Goplana na wieki wam znika. Zapłakane fijołki, róże moje, bądźcie zdrowe. Co ty śpiewasz? Niestety, piosenkę pożegnania. Jeszcze oczerety nie gną się od jaskółek. Jeszcze dnie wiosnowe. Polecę w okropną krainę, gdzie sosny i śniegi sine, gdzie słońce jak gasnący żar, gdzie księżyc jak twarz tych mar, co z grobu wychodzą na cmentarz. Anioł kar ze mną popłynie, krzycząc mi w duszy. Pamiętasz o róż i malin krainie. Bądźcie zdrowi, bądźcie zdrowi. Poplątałam ludzkie czyny, także Bogu mścicielowi trzeba wziąć grom i upuścić na ludzkie dzieła i winy. My cię nie chcemy opuścić, Goplano, Goplano, Goplano. Puszczajcie biedną wygnaną. Kiedyś wam o mnie zaśpiewa piosenkę obca ptaszyna, usiadłszy na gałązce płaczącego drzewa. Bądźcie zdrowi, moja wina, że wygnana w północ lecę. Jeszcze ci w drodze poświecę, jak hajduk, biegnąc z ognikiem. Dziś długim, związane szykiem na północ lecą żurawie. Uczepię się tego wianka i w powietrzu się przepławię, jak biedna dziewic równianka w błękitne rzucona fale. O biada, biada, biada! Próżne żale, próżne żale. Pokazuje w głąb lasu. Tam szarfa żurawi spada na łąki błyszczące rosą. Gdy się żurawie podniosą, uchwycę się szarfę końca i w błękit polecę blada. Blada jak miesiąc od słońca, lekka jak liść, co opada. Lecz nad mury Gnieznie niskimi lecąc, zaśpiewam smutne pożegnanie ziemi. Wychodzi. Skierka i Chochlik lecą za nią. Scena druga. Pod murami Gniezna wał. Kirkor z dobytym mieczem, ze skrzydłami orlimi na barkach, wchodzi na czele wojska. Chorągwie rozwinięte, trąby grają. Kirkor do rycerzy. Człowiek, co się oberło lachów upomina, nie chciał wystąpić w szramki. Jak podła gadzina kryje się, a zebrawszy, co mówię. Ten podły obietnicami złotem, zakupiwszy sobie mnogich stronników, rycerz z nieznanymi godły, walką chce tronowładać i na moim grobie stanąć jako na pierwszym szczeblu królowania. Mnodzy rycerze nasi, niech nas Bóg ochrania od takiego szaleństwa i takiej ślepoty. Mnodzy nasi rycerze przeszli pod namioty jasnego oszukańca, lecz Bóg patrzy z nieba w serca ludzkie. Nam zdrajców przekupnych nie trzeba, skoro przybędzie Popiel, po którego w lasy posłałem trzech rycerzy z orlimi hałasy. Rzucimy się na złoty obóz samozwańca. Do rycerzy stojących na murach. Wy zamykajcie bramy, niech z każdego szańca na pole walki patrzą mnogie samostrzały. Gdybym ja przegrał, zginął, to jeszcze te wały długo bronić się mogą. Niech wam siwe głowy przypomną w chwilę strachu, że mur południowy najsłabszy, że tam trzeba postawić mur ludzi. Ale da Bóg, że miasto jutro się obudzi wolne od zgrai łotrów. Rycerze. Zwyciężysz, Kirkorze. Jeśli Bóg da, kiedyż ja przyłbic złożę, kiedyż wrócę do żony, kiedyż ujrzę koniec krwawym sprawom królestwa i rozbojom. Jeden z rycerzy. Goniec! Wchodzi goniec, kurzawą okryty. We trzech wysłani w bory. Nie przyprowadzacie pustelnika Popiela? Goniec. Okropność! Czy w chacie nie znaleźliście starca? Mów, walka was czeka. W celi nie było starego człowieka, lecz na skrzypiącej gałęzi przed chatą trup jego wisiał na grubym powrocie, z białymi włosy i z podartą szatą. Wicher się bawił i trupa kołysał, jak stara mamka. Trąbić po obozie hasło do walki. Los jemu dopisał, do śmierci gonił nieszczęściem i zabił nieznaną ręką. Serceś mi osłabił twoją opowieścią. Spraw się dobrze w boju. Mówisz, że wisiał. W pustelniczym stroju wisiał przed chatą, na nieszczęsnym drzewie wrona krakała. Idźmy, niech w powiewie tańczą chorągwie, idźmy, ścisnąć szyki. Nadzieja w męstwie, niech zaczną łuczniki. Wychodzi z wojskiem. Scena trzecia. Namiot Balladyny. Kosryn i Balladyna w zbrojach, z hełmami zapuszczonymi wchodzą na scenę. Kosryn. Zostań w namiocie. Nie wychodź na pole, bo, jak przeczuwam, wkrótce Kirkorczycy walkę rozpoczną. Obóz jego w dole, a nasz na górze jak gniazdo orlicy. Wiele dusz stanie za chwilę przed Bogiem. Gdzie mucą żyto, tam plewy z omłotku lecą pod niebo. Stój za gumna progiem i nie rozplątuj znów na kołowrotku szczerosumiennym, zaplątanych pasem dziwnej przeszłości. Wchodzi żołnierz. Z okropnym hałasem idą do boju szyki kirkorowe. Królewiczątko moje, bądź mi zdrowy. Czy zwyciężymy? Siedź pani w namiocie, niechaj cię próżność nie prowadzi w złocie, na oczy słońca i na łuków żądła. Bogdaj, byś cicho śpiewała i prządła szatę królewską lub śmierci koszulę. To albo drugie pewnie ci się przyda. Z proc lecą oławiane kule. Patrz jak kolczaty, hej, Giermku, gdzie dzida i tarcza moja? Bierze tarczę i dzidę z rąk Giermka i wychodzi. Balladyna sama. Jeżeli zwycięży, jak mu nagrodzę? W ziemi całej łonie nie znajdę kruszcu na zalanie gardła temu Niemcowi. Lecz jeżeli przegra, to się wszystko skończy chwilą okropną. Wszystko się rozwiąże, jak stara bajka jakiej czarownicy. Przegrała. W piersi przebiła się nożem, a nóż zatruty był jadem gadziny. Gdzie ta kobieta? Obaczyłam w lesie babę, podobną do roztrzaskanego piorunem dębu. Kazałam potworze z krukami śmierci gonić za obozem i przynieść jadu czerpanego z węży. Stara kobieta w łachmanach wchodzi, podnosząc zasłonę namiotu. Jesteś. Przyniosłam mrożek ludomoru. Daj i uciekaj do ciemnego boru. Uciekaj. Mówię, stara czarownico. A spróbowawszy na kim tego jadu, zapłacę tobie. Precz, bo cię pochwycą rycerze moi i na rzece spławią. Ucieka stara kobieta. Okropna jędza. Włos by gniazdo gadu wisi w postronkach, a oczy się krwawią jak zęby wilcze obroczone w ścierwie. Nóż ten zatruty piersi mi rozerwie, jeżeli w ręce męża wpadnę żywa. I serce moje bijące ukąsi jak żądło osy. Już po jednej stronie jadem zmazany okropnie poczerniał i zarumienił się rdzą, pozieleniał, a druga strona jeszcze nie dotknięta śliną wężową, czysta jak tasaki świeżo na krętym brusie pociągnione. Wchodzi żołnierz. Co słychać? Żołnierz. Panie, wszystko zawichrzone na polu walki jak w burzliwej chmurze. Czy przegrywamy? Na Szańcowej Górze, gdzie rosną brzozy nad źródłem, widziałem grafa Kirkora. Otoczony wałem zabitych ludzi, trzyma się i siecze jasną siekierą. Z czymżeś ty, człowiecze, do mnie przysłany? Donoszę ci, książę, że 200 ludzi przekupionych wczoraj przeszło na polu z szeregów Kirkora na stronę naszą. Jeśli się rozwiąże, na lewym skrzydle łuczników gromada kupiona złotem. Pole będzie nasze. Jeszcze nie przeszli. Opieszała zdrada gorsza niż wierność. Idź w bojową kaszę z łyżką żelazną. Jeżeli w nią wpadnie głowa jakiego wodza, będziesz panem. Rozumiesz? Można spoza góry snadnie podejść, zaskoczyć na plecy. Czekanem ciąć w łeb stalowy. Idź, bić i zabijać. Wchodzi drugi goniec. Lewe się skrzydło zaczęło rozwijać i pierzchać w Gniezno. Wkrótce walki koniec. Przy nas zwycięstwo. Dobrej wieści goniec niech ma zapłatę. Daje pieniądze. Czy wódz wrogów wzięty? Widziałem sztandar Kirkora zatknięty na małym wzgórku, gdzie rosną 3 brzozy, a trupów szaniec urósł tak wysoko około niego, że my, pełni zgrozy, ani wziąć wodza mogliśmy na oko, ani przestąpić umarłego wału. Jeżeliś pełny męstwa i zapału, jeżeli chcesz kiesy po wierzch pełnej srebra, idź na ten wzgórek, niech ci trupie żebra będą drabiną, postronkami włosy. Idź i zabijaj. Słychać okrzyki. Co to są za głosy? Kosryn wchodzi zbrojny i krwią pomazany. A Kirkor? Zginął. Balladyna, chowając nóż zatruty po jednej stronie. Miałam nóż gotowy. Winnam ci życie. Naczelników głowy niech kat pościna. Idź, wydaj rozkazy. Kosryn wychodzi. Głosy za namiotem. Niech żyje wódz nasz, Von Kosryn! Niech żyje wódz nasz, Von Kosryn. Powtarzam wyrazy jak głupia sroka. Rzucę się na szyję Niemca i węzłem pocałunków zduszę. Kosryn wprowadza poselstwo ze stolicy. Jeden z obywateli niesie na tacy złotej chleb i sól. Kosryn. Oto poselstwo z poddanej stolicy. Kazałeś wieszać? Pierwsi buntownicy już zgromadzeni pod Maćkową Gruszę, a ta się cieszy, że do siego roku 2 razy będzie nosiła owoce. Balladyna, do poselstwa miejskiego. Czego wy chcecie? Posłowie klękają. Poseł miejski. Aniele z obłoku, do ciebie serca narodu sieroce wznoszą się wszystkie. Ty bądź kraju panem. Stolica, całym zniżona kolanem, czeka na ciebie z otwartymi bramy. Witaj więc, witaj miły hospodynie, serca i skarby i wszystko co mamy pod twoje nogi strumieniem popłynie, boś już zasłużył na wdzięczność narodu z karaniem hersztów, którzy nas uwiedli. Ci nas mękami, karą miecza głodu w mieście trzymali, a nasze zaś serca ciebie szukały. Obyśmy dowiedli, że między nami żaden przeniewierca na gniew twój, wielki panie, nie zasłużył. Obyś żył długo, obyś skarbów użył, obyś nieszczęsną przyciśnionych dolą i tu przed tobą klęczących na prochu przyjął łaskawie. Chlebem cię i solą witamy, panie. Balladyna do Kosryna. Czy z tego motłochu żaden przeciwko mnie nie nosił broni? 2 językami walczyło po mieście, lud namawiając do boju. Gdzie oni? Kosryn wskazując. Pan burmistrz, kurier i pismo. Powieście obu rycerzy burmistrzów na dzwonie wieży zamkowej. Pierwszy z posłów. Panie, w twoim łonie kamienne serce. To wreszcie na wasze prośby ułaskawiłam obu. Wybić im zęby i wyłamać szczęki. Niechaj nie walczą. Więc nie ma sposobu ubłagać ciebie przez łzy ani jęki, żelazny panie nasz. Jestem kobietą. Widząc, że się cofają z przerażeniem. Cóż to? Cofnęli się jak od zarazy. I znów jak wiatrem kołysane żyto biją głowami? Na twoje rozkazy czekamy, pani. Panuj z ludu wolą. Bez ludu woli. Dajcie mi chleb z solą. Posłowie, ufam drożdżom tego ciasta. Chodź tu, Kostrynie. Winnam ci tak wiele, że ci połowa zdobytego miasta, połowa kraju i chleba połowa słusznie należy. Wyjmuje nóż zatruty po jednej stronie i rozcina na 2 chleb. Wszystkim się podzielę, a serce weźmiesz całe. Kosryn klękając. Królowa. Balladyna, kosztując chleb, widzi, że Kosryn także je podaną sobie połową. Czyń, co ja czynię. Nie lękam się jadu w chlebie poddanych. Choćby miasto żyta użyli łusek żelaznego gadu, smaczną ci będzie żelazem zdobyta bułka. Jedz, proszę. Trzeba ludziom wierzyć. A teraz każcie z triumfem uderzyć w trąby zwycięskie. Idźmy, wojownicy, do otworzonej żelazem stolicy. Wychodzi, oparta na kostrynie. Za nią posłowie i lud. Scena czwarta. Sala królewska w Gnieznie. Tron w głębi. Kanclerz u stóp tronu. Panowie państwa. Wawel dziejopis. Paś. Dwór. Sędziowie. Kanclerz. Wszystko gotowe na przyjęcie pana. Zasiądźcie teraz ławy po urzędzie, przy samym tronie wodzowie i sędzie. Szafarze zboża, dolewacze dzbana, niech wszystkich razem nowy król powita. Wchodzi goniec. Goniec. Świetny urzędzie, wieść przynoszę ważną. Nasz król, pan nowy. Kobieta. Kobieta? Wszyscy. Królem kobieta. Niech będzie odważną. Jak była Wanda, niech tak dobrą będzie, ale szczęśliwą. Goniec drugi wchodzi. Goniec. Prześwietny urzędzie. Królowa weszła już do bram stolicy. Każcie, niech wszystkie serca na dzwonicy biją dzień cały, tak jak serca ludu. Pierwszy z panów. Wiesz, Czbiasz nie może wytłumaczyć cudu, co się ukazał dzisiaj narodowi, lud niespokojny. Co za cud? Lud opis. Jeżeli chcecie, to go wam opowie i w księgi wpisze szlachetny dziejopis królów na Gnieznie. Przemądry Wawelu, czy sam widziałeś? Wawel. Co widziało wielu? Mogę poświadczyć jak świadek naoczny. Dnia tego ranek był po stronach mroczny, lecz się wyjaśnił ku wschodowi słońca, więc jak widziałem prawie sam. Od końca niebios, skąd błyszczy gwiazda Oryjona, wyleciał, lecąc sznur żurawi biały, a na nim wisząc na śnieżne ramiona mglista niewiasta. I wszystko widziały twe własne oczy, przemądry Wawelu. Nie ja widziałem, lecz widziało wielu. Mogę przyświadczyć na rzecz z mego czasu. Paś. Ja sam widziałem z goplańskiego lasu za żurawiami lecącą dziewczynę. Ta na ostatnią orszaku ptaszynę padając, białe zawiązała rączki za szyję ptaka, a głową do ziemi sypała włosów rozwite obrączki, jasne jak słońce. I tak na warkoczu, gdy promieniami rozwiał się złotymi, leżała płynąc. Trzeba dziecka oczu, aby na szmatach niebieskiego płótna obraz widziały. Ściemnia się jak przed burzą. Jeden z panów. Co to? Ciemność smutna na tron padła i nam na oblicza, jak zaśpionego słońca, tajemnicza zieloność. Bladzi staniemy przed panią. Kilku. Okropna ciemność. Wchodzi strażnik wieży. Strażnik. Nad blaszaną banią królewskich zamków, skąd w niebo wytryska igła złocona, okropne chmurzyska wkoło się czarnymi owinęły wiankiem. I coraz grubsze już wiszą nad gankiem, gdzie ustawiona muzyka królewska, a cała nieba równina niebieska, jakby się z jednej urągała chmury. Bijcie we dzwony. Łono ma z purpury ognistej. Deszczu potrzeba, niech pada. Na czarnym wozie jakaś jędza blada, sto żurawiami wywieziona z piekła, wężami stado wędrujące siekła i kierowała nad zamek do chmury. Siedzi w mgle teraz, ale jęk ponury piekielnych ptaków z mgły się wydobywa. Słyszycie? Słychać jęk zwierzy. Prawda? Jakiś jęk nieznany. Panowie, zrywając się z ław. Okropność! Okropność! Niech się żaden z ław nie zrywa, a ty, strażniku, musiałeś być pijany i sam stworzyłeś wieść o czarownicy. Ja sam widziałem i lud z okolicy, i lud gdyzjeński. Okrzyki za sceną. Niech żyje królowa! Balladyna wchodzi w królewskim ubiorze, w koronie, kostryn w zbroi. Lud. Pani, niech będzie poświęconą głowa, co nam przynosi koronę popielów. Witaj i panuj tak mądrze i szczodrze, ażebyś z Bogiem do najświętszych celów lud prowadziła. Przewiąż się na biodrze szatą czystości. Czoło wznieś do nieba, daj łaskę winnym, daj łaknącym chleba, a wszystkim niechaj rządzi Sprawiedliwość. Balladyna z tronu. Cóż mam uczynić? Praw naszych gorliwość o dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, nim da spoczynek strudzonemu czołu, które ściska w dzień korona sławna, wprzódy na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy. Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą. Kosryn chwieje się i pada. Jeden z panów. Co to jest? Wódz blednie i pada. Balladyna, przystępując do leżącego Kosryna. Co to się znaczy? Słabo ci. Umieram. Panie mój, drogi. Precz, jędzo trująca. Zrzućcie ją z tronu. Ja pierwszy otwieram grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca, co będą żyli pod nią. On w malignie. Wynieść go, wynieść. Ciało jego stygnie. Niech lekarz, jaki uzdrowi go, za to połową kraju zapłacę. Lekarz. Już skonał. Wynoszą ciało Kosryna. Lekarz idzie za nim. Kanclerz. Pani, okropną, zasmucona stratą. Znosi ją cierpliwie. Bóg ciebie przekonał na samym wstępie u Złotego Tronu, że przy tych szczeblach stoi widmo zgonu i czeka na nas. Balladyna do siebie. Już przeszłość zamknięta w grobach. Ja sama panią tajemnicy. Głośno. Każcie wojennym braciom rozkuć pęta. Zastawić stoły na rynkach stolicy i dawać co dnia dla żebraków strawę. Kanclerz. Wdzięczność i sława tobie. Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu. Będę czym dawno byłabym zrodzona pod inną gwiazdą. Życie pełne trudu na dwie połowy przecięła korona. Przeszłość odpadła jak od płytkiej stali, którą po stronie jednej ośliniła żmija. Połowa jabłka leci zgniła i czarna jadem. Wyście mnie nie znali taką, jak byłam. Niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, com wyznała, a resztę wyznam księdzu na spowiedzi. Ha, jeszcze jedno. Poszukajcie ciała grafa Kirkora między gęste trupy. I na ten wzgórek, gdzie już tylko słupy brzus odrąbanych mieczami się bielą, zanieście Mary z jedwabną pościelą. Na tej pościeli przynieście śpiące zwłoki Kirkora. Niech ludu tysiące płacze przy marach tego, co z orężem poległ mym wrogiem, a był moim mężem. Zaprawdę mówię ja, po grafie wdowa. Lecz niech nie roi bajek tłum gawiedzi. Co miała wyznać, wyznała królowa, a resztę powie księdzu na spowiedzi. Teraz, kanclerzu, wywołaj przede mnie zbrodniów. Na pierwszym siedzę trybunale. Jeśli fałsz wydam, niechaj będzie ze mnie gniazdo robaków. Niech się ogniem spalę. Ani mię ujmie dobroć, ani trwoga, ani odwiodą ludzie, ani czarty. Przysięgam sobie samej. W oczach Boga być sprawiedliwą. Woźni, woźni. Sąd otwarty. Oto jest księga praw. Oto Zbawiciel na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę i krzyż. Oskarżyciel. Staje lekarz zamkowy. Ktoś jest? Królewski lekarz. O co sprawa? O jadotrucie. Na kim? Na Kostrynie. Twój wódz, o pani można i łaskawa? Otruty skonał. Wielki rycerz ginie od jadu, co się zowie ludomorem. Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam. Skonał otruty. Niech sąd szuka winnych. Kogóż posądzasz? Zbrodniarz nieznany? Odłożyć do innych sądów tę sprawę. Niech ma czas pokuty. Zwyczajem kraju jest, mościa królowo, wydawać wyrok choćby nad nieznanym i zawieszony miecz trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym i da nam gardło. Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze, niedosiągnieni. Takich Bóg ukaże. Do ciebie ziemski wyrok dać należy, szczero sumienny. Cóż wyrzekły prawa? Jeżeli który ze szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminu otrucie spełni... Dosyć. Sądź, królowo, niechaj u ciebie mniej waży praw słowo niż głos sumienia. Skończmy. Otrawiciel winien jest śmierci. Na zamkowym progu otrąbić wyrok, a jeżeli mściciel kat nie wypełni, zostawiamy Bogu. Słychać trąby. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Wchodzi Filon z nożem i z dzbankiem malin w kwiaty. Filon. Cień tego, czym byłem. Smutki. Wyście mi pamięć odjęły na wieki, dręcząc pamięcią. Jako nezabudki trącane ciągle od płynącej rzeki znajdują radość w ciągłym kołysaniu błękitnej fali. Tak ja, bity falą płynących smutków, we łzach i w niespaniu ulgę znajduję. Prawodawczą szalą nie można ważyć tego człeka mowy. Tłumacz jaśniej. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach. Niechaj z tego dzbanka wypłynie nowy Eurotas płaczu. Niech zaprowadzi smutnego kochanka falą przejrzystą do grobu kochanki. A ja mu powiem: strumyku tułaczu, dzięki ci wiecznie. W grobie dla nas obu będzie spoczynek i cichości morze. Przebacz, Apollo, promienisty Boże, że łzy przyszedłem przed ludźmi wylewać i smutek z nimi łamać jako chleby. Przychodzę ludziom smutną pieśń wyśpiewać. Przyszedłem jako Orfeusz w Ereby prosić Plutona, by mi wrócił żonę. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało, zakrwawione tym nożem. Patrzcie! Zakrwawione tym nożem. Patrzcie! Oto na tym dzbanku znalazłem martwą, a wiosny poranku zabitą nożem. W tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach. Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi zaskarżeniem. Pani, sąd winien śledzić do ostatka, ani pogardzać smutnym psa na kogo wyciem. Więc że, pasterzu, rozstała się z życiem twoja małżonka i znalazłeś ciało nożem przebite. Kiedy się to stało? 3 razy księżyc i gwiazdy pobladły przed Apollinem. Mów, na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe. Parki, parki, parki niełaskawe przecięły srebrną nitkę jej żywota. Może też z nieba jaka gwiazda złota pozazdrościła mej kochance blasku w oczach i oczom zawrzeć się kazała. Gdzież ją znalazłeś? W dumającym lasku pod cieniem wierzby rozpłakanej spała snem nieprzespanym. Zahikłana sprawa. Wydaj, królowo, wyrok na nieznanych, rać się sumienia. A jak sądzą prawa? Za śmierć chcą śmierci. Z tych pozabijanych nie będziemy mieli prochu ani ćwierci. Wydaj sumienny sąd. Winna jest śmierci. Winna? Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Sądzę, jak sądzę. Niech ludowi miasta trąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu. Trąby. Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Wchodzi ślepa wdowa, matka Balladyny. Ktoś ty jest? Wdowa. Na kogo? Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł. Niechaj ona sądzi. Miałam 2 córki. Stara, biedna wdowa. Żywiłam obie. Jak to często błądzi człowiek na ziemi, czekając pociechy. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy. Niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądź, że ty sama, druga poszła w łoże wielkiego grafa. Bogdaj bym skonała, jeśli ja kłamie, graf ją wziął za żonę. Królowo moja, bogdaj ci koronę Bóg wiecznie trzymał na tej mądrej główce. Osądź! W tej drugiej córce jak w makówce było rozumu. Graf ją kochał bardzo, ale ja matka kochałam jak matka, aż tu w jej zamku już służalce gardzą biedną staruszką. Cierpię do ostatka wzgardę służalców, grób był dla mnie blisko. Aż tu mnie jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi zaprzało się głośno. Córko, mówię, bądźże ty litosną dla starej matki, co już bliska truny. Była noc straszna i deszcz, i pioruny. Pioruny i deszcz, i ciemno, i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze, w noc i w pioruny i w burzę. Jeszcze głodną kazała, niech jej Pan Bóg Stwórca przebaczy. Głodną wypędzić z podwórca do lasu. Wiatr mnie poniósł za łachmany, piorun wypalił oczy. Różany mój królu, złoty mój panie, litości. Pani, ty milczysz. Takiej nieprawości mszczą się okropnie nasze mądre prawa. Przecież nie śmiercią. Lechitów ustawa śmierć przepisuje na niewdzięczne dzieci. Niechaj cię księga naszych praw oświeci. Czytaj i czytaj we własnym sumieniu. A ty, staruszko, nazwij po imieniu wyrodną córkę, a kat ją ukaże. Chociażby z pierwszym grafem państwa w parze los ją powiązał. Powiedz grafa miano i córki imię, a prawa dostaną przez mury zamku jej serca i głowy. Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy. Żegnaj, królowo, ja wracam do boru, będę żyć rosą. Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może. Wyznaj. Nie, nie, nie. Wziąć na tortur łoże i wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Tuż. Wyznaj, stara. Nie, panie. Raz jeszcze pytam się ciebie o imię złej córy. Ona niewinna. Wziąć ją na tortury. Wdowa, wydzierając się straży. Królowo moja, zlituj się, ja stara. Ja bym być mogła matką twoją. Boże, ty nic nie mówisz. Nic. To jakaś mara straszna na tronie. Więc ja się położę na tych żelazach i skonam. A w niebie Bóg wam odpuści. Wygadasz w boleści. Panie mój, jasny panie, i u ciebie żelazne serce. Odchodzi ze strażą. Pra się trzymam treści, a za to niech mnie wielki Bóg obwini lub uniewinni. A ty, monarchini, wiedz, że mam serce pełne łez, goryczy i przerażenia. Słychać jęk. Co to jest? Żołnierz. To krzyczy stara kobieta. I nic nie wydała? Nic. Poczekajmy. Z mego teraz ciała kat zrobił sercu torturę. Rozciąga. Wody. Podają pić. Żołnierz. Już zdjęta z żelaznego drąga. Już? Powiedziała co w bolach? Umarła. Umarła, mówisz? Jak ją kat położył na tortur kleszczach, to oczy zawarła. A patrząc na nią, kto by się pobożył, że to kościany Chrystus był bez ducha. Każda kosteczka wywiędła i sucha przez rozciągniętą skórę wyglądała, prosząc o litość. I nic nie wydała. Umarła cicho, a na suchej twarzy dwa wykopała dołki śmierć kościana i w obu dółkach stoją łzy. Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i znojnie. Już noc, panowie. Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie twego sumienia. Czego wartą córa, dla której matka taką śmierć kona? Wy ją osądźcie. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją. Wszyscy. Osądź! Osądź! Jak Bóg nieśmiertelny winna jest sądu. Pociąć ją na ćwierci. Radź się sumienia i sądź. Balladyna. Po długim milczeniu. Winna śmierci. Piotr spada i zabija królowę. Wszyscy przerażeni. Kanclerz. Król kobieta piorunem boskim zastrzelony. Zamiast w koronacyjne bić w pogrzebu dzwony. Koniec. Tak się to kończy. Morał jest taki, że...